Дийца тӀамийгӀан дац, дуьхьал вуьйцуш ву хьо. Не, просто кхеташ дац. Уьш кхеташ бац хьуна дуьйцучух. Насиловать я мегаш яц, просто хьуна хьанал йина иза. Вот, ду я бо, хьанал йина хьуна. А цунна хьо вини хьанал. А хьан гӀуллакх долу оцу зудчунна вина, хьо вуй хьанал вина вуй цунна? Иштта дуьйцуш шина юкъахь дерг дац. Вай, хьуна йина, хьо вина цунна хьанал. А, тӀекхетта ас, дӀа тӀе а летта ас нехан зуда хьа а лаьцна, ас хьийзош суна хьанал йина ю-кх иза, юй, кеста ю иза. Ас бусалба, хьажа муха ду, хьажа, ладогӀа, ладогӀа. Со хӀинца шахӀадат далий, бусалба дине олий, ас бохург дой, со дин чу олий, дин даккха воьду-кх со. ТӀаккха дин, оцу Къуръано ма боху, цо тӀехь ма дарра, со дин даккха воьду. Со нехан юьртана тӀе а леттий, ас цигахь суна зударий буш вац суна хазбелла. Уьш суна хьанал бу-кх буй? Уьш хьанал буй суна ша берш? Уьш чӀогӀа дагабоьхна вала. Правильно. Суна уьш дагабоьхна бац, хьан везахь, со ма вийцахь, со хьой вуьйцуш ма вац, ваши тахана. Ас, ву де, дера вуй, тӀаккха суна буй боху ас уьш хьанал бина, но оцу Къуръано, хьадисаша суна бой уьш хьанал. Ба, шен боху правильно соблюсти йина, хьанал зина дац хьуна цаьрца динарг, зина дац хьуна. А лелай ма боьха ма йо, Делан неӀалт хуьлу хьуна, хьайн Делан неӀалт вуй, и хуьлу хьуна, ма боьха ма йо хьо, я. Делан неӀалт хуьлу хьуна. Собар де, и боьха хӀума, и цӀена хӀума, иза дац вай кхузахь дуьйцург. ХӀокхара дуьйцуш дерг дац, хӀара лелош дерг, оцунна тӀаьхьа хиъна гӀерташ ду вай. ХӀинца хьажал, и Будановс нохчийн йоӀ хьийзича, иза изнасилование ю бахара ахь, Султан? Хьалатойша. Буданов бахьа разница, нохчийн йоӀ хьийзича, гӀазкхийн йоӀ хьийзича, изнасилование. Цунна разница яц. Кхет, оцу динхо дуьйцуш ма дац. Хьийза изнасилование ду. Всё, точка, кхин дийца хӀума дац. Шу дуьне даий шу бен да а дацара. Шу деллачул лаца хӀума дацара. Дуьне даий шу, дитий шу, ца кхочуг ма делла даий шу. Алло, 29. Шуна вон хилла ца лаьа, суна Буданов. Будановс йоӀ хьийзича изнасилование ю бахара ахь? Хьийза изнасилование ю. Хьа йинехь, по отношению к кому-то йинехь. Разница яц хьуна. Хьийзара изнасилование. Кхетий? Окей, хьийзар боху. Иштта нежно, нежно куьг а хьокхуш иштта. Иштта хилча. ТӀаккха изнасилование ца хуьлу, ца хуьлу, иштта нежно. Лелочун шен ду шайн изнасилование ю, я хӀу. Просто отношение ю, я изнасилование ю. Алло, 29, интернет нисъе. Хьо хеш вац. Кварт бон, шен дика ло дон, ша ящик ю, шен совесть дон, чун. Буданов синаг изнасилование ю баха. Ой, отношение цаьршиннер. Хьо ца хеза вообще, хеш вац. Ша интернет нис бу къа, иштта нис, нехан дог ца эдуш. Дела. Султан, беллачу аш лаца хӀума дацара, шайн дуьне даийша аьлла цхьа элира-кх. Дела, лаца цхьаъ ду цигахь, дуй? Дела, хӀун ду, а лоцург дан хӀун ду? Да, мукъа со жоьжахате ван, со ялсамане ван везаш ву со, жоьжахати секунда лур йолуш вац со. Я цхьа а адам а дац, уже, уже бусалба динехь хьо 100% хьо цига гӀур ву аьлла уверенный хилар уже тилар дуй хаьа хьуна. Иза куфар чу дуьйцуш дуй хаьа хьуна. ГӀур ву хаьа дац, 100% жоьжахати гӀур вац со, 100% ялсамане гӀур ву боху бахар. Уже динехь куфар долуш дуй хаьа хьуна. Жоьжахати лалур. Цундела допускать ца до со жоьжахати ван. ХӀунда аьлча суна хаьа сайн. Ну, хьо уверенный ву хьо, со вуьйцуш лаьцна ялсамане ву. Уверен хила, со дӀа а вижина, шу санна, цхьа хӀумаш дуьйцу, тхо ца дуьйцу ас, тхо вуьйцу ас, тхо дитахь, хьо вуьйцу, хьоьга уверен хилча, со кхидӀа хӀума лела а ца деш, Ӏад хир вацара. Дела, ну, а баха ма боху, хьо 100% гӀур ву, уверенный ву. Вообще баха яц юьйцу, ваха. Со секундехь лалур яц юьйцу, я хьоьга лалур яц. Лалур йина ца баха. Дела возалор лалур яц цхьана деган. Ас просто хӀун боху, шу идеология. Хьо хилла цигахь хилий? ХӀа? Хьо хилла цигахь? Ас вон хӀума ца хьажа, тахана, нана балец, хьайн къайлах, хьайн дуьне бен доцу хууш хилча, дӀаваха дуьне ду, хьайн луъург де. Тахана суна са ма гатте, къайлах, ца къайлах. Ца дийр ду, со вехаш вара, а ваха ца баьхчи. А ваха везаш вац, хьоьга хаьттина ваха везаш вац ван. Аса дика совет ма ду по отношению к тебе. Хьо хӀун Дела дац, хьан совет оьшуш вац, абсолютно. Хьан со, тем более, хьан совет. Валлахьи, хьо иза некъа тӀехь хира вацара. Мича некъа тӀехь? Мича некъа тӀехь? Ца хьан хууш ца ваьлча, ца хуург ма дийца. Безбожник вац динера араваьлла. Христианский дин дина ваьлла, я жуьгтий дин дина ваьлла. Безбожник хьо ву-кх. Хьо ву-кх безбожник. Бу. Бусу бу, алаца. Боккъал боху ас. Боккъал боху ас. Бохуча ву го, ала. Хьайн дуьне да бохуш, хьайн дуьне бен. Ву ду дика, ала. Хьайн дуьне ду со сом, хьол дӀавахча хьайн лац ду боху, цхьа лац, тӀам хуй те а лоцучега. Со. Мас метр ду те а лоцучега, интересно дара суна. Гу кхин гӀенахь представить ца дало, со динера араваьлла, ал цхьа метр айтийли, тем более ца Ма ден представлять, хьоьга представлять де боху, са да вац. Ах, Дела советтан реза вац, оскорбление ю. Суна хьан совет ца оьшу, Ничи ца оьшу, и ца хьуна. Хьан совет делчим ца на берда гӀуру, хьо суна совет далала вац. Дела, хьуна ца ген и 100 раз, 100 раз дукхум дайна. Хьо моьтту, моьтту хьо просто, моьтту хьо. Хьо моьтту. Хьо моьтту, хьайн маттарш ма дийца. Мустафа, цхьа диканиг дан Ӏадина, и Султани интернет дӀанисъян мегаш яц и, да, ма яхар. Иса хьайн тӀе ма озла ас дина долу къамел. Бехк ма билла, уже хьан дара къамел, дӀада, хан тӀехьа дукха хан ю. Со нийса вац аьлла, шайн хетар, шайн лаьа, со дӀа а вай, кху чуьра. Ас цхьа низам кху чу нарушать до аьлла хета, дӀа а вайча, суна хетар дац чу. Ахо, цхьа цигахь хьо бехке, бехк ма билла, хьал ца го суна. И протез йийца лаьаш вара со Ӏийса, дуй, протез ю бохуш. Тхан цхьа учитель вара. И бакъал Ӏедал долу хьан ю вай дуьйцург. Цхьа скрипеть деш, цхьа дечка протез яра цунна, къа, къа бохуш, гӀоле лелачу хенахь, да? Ох, проход кхечу, цунах кхин бераш дара тхо. Цхьа и саннарг туху хир ю-кх Ӏийса цигахь туху, и протез дуй. Ткъа и ког дӀабаккхар хьуна иштта цхьа куьйга бакъар хадийра санна, цхьа пайда боцу хеташ тера ду хьуна. Ког дӀабоккхуш, хьуна целый йоккха операци иза, юха цул тӀаьхьа последствияш йолуш, обезболиваниеш, кхин инфекци ца хилийта. Хийла вай цӀахь цӀа дӀабаьккхина ца Ӏаш, и ког дӀабаьккхича, хаза нормально, хаза обработать бина хӀума ца деш, и гангрена дӀа а йоло, юха дӀабоккхуш, шозза, кхузза и ког йо-йо хедий ца хаьаш хир ву, скорее всего. ТӀаккха кхидӀа дахар ма ду, Макронца бахара, ког дӀабаьккхинчун дӀакхехьа дезаш. Протезег, коляскег, автобус чу хаар, охьавостар, туькан чу валар. Иза Макрон Ӏаш волчу пачхьалкхехь цхьа туька юй, цхьа туька яц хьуна, инвалидный коляска чу яккха йиш йоцуш. Нагахь санна и хуьлий цигахь, инвалид тӀех волчарна шай-шай коляска чу яккхалур йоций цунна хаий цигахь, цо метте цунна заявление яздахь, я и туька дӀаолур ю хьуна, я и цо и шен, я ешал рампа йийр ю хьуна, и коляска чу йоккхуш йолу цигахь. И сравнивать вон до. Автобус даже яц, автобус яц даже. Такси, массо а ма, и коляска чу йолуш хила езаш ю. Хан ког куьг доцург нах ца хетамац суна. Хьо кафирш бац ло, Европе, Азия, Ӏаш болу, оцу кафиршна ког боцург адам хета. Церан хьашташна тӀаьхьабевлла лелаш бу, уьш нахана юккъехь лела безий, царех къа а хеташ дац, церан ма-хуьллу церан аьтту бан а гӀерташ. Вай цхьа протез, Дела, де нана ма вара цу протезе. Дац мел хаза езаш ю иза, цхьа миска пекъар ког боцуш Ӏаш волу стагана. Дац и протез я. Иза а елара цхьа ларт лелаш протез. Дукха чӀогӀа дика хаьа, ша дерг. Хьалха и а дацара бохуш, дац иза оправдывать до гӀерта. Хьел дикан вон бохуш, цхьа Иляс волу канале чу а ваьлла, чохь хьийзаш Ӏа веза Ӏийса. Ша хьол муьлхачу хьолехь ду хьажа хаа лууш волахь. Ша дерш. Я ца хьуьйсуш вацара иза ми канал. Нахана цӀахь долу хьол гуш, ладугӀуш, сагатдеш дуй ца хаьа цунна. Канале мел дакъа лаьцна те, и дара чӀогӀа интересно. Доккха къосто. Иза Макронс ма дагадича, ямар Ӏийса. Стаг ву со. Чамба Ӏийса. Во, Ӏийса. Хьан теша мо хӀун боху? Изнасилование ю иза, я? ХӀун ю, со тӀекхуьуш вац, аша хӀинца чу веана Султаниг Расал, хӀун изнасилование, хӀун дуьйцу вообще? Цо аьлла хӀума доцуш, Расал, И ахь лелош яц, иза хӀун ю аьлла, Султаниги ташриб вац, цуьнги. Хьайниг дика ю связь. Цара лелош ю, хьан кур ю вообще. Хьуна хьайна хезар и цара вообще, хезаш вац, Султанна вац, хеза вац. Тхай связь. Ӏийса, хьайн, Ӏийса, хьайн спецсвязь. И хьайн спецсвязь царна бен шен дӀасакхосса. Массарна ца луш яц. Хьайниг связь юй, Ӏийса? Ю, ю, ю. Хьуна хаа ца ло? Массара Бершер ег дика ю, иштта тоже офицерский. Бершер, брат. Аш ву-кх. Деха комнат чохь берсер. Ибрахим. Кадик хезчу боху. Ну, этот, сюжет. Чего интересно, да, вот, твоя оценка происходящего? Ибрахим, Султан араваьккхи? Сан ца ваьккхи, Султан, лартӀехь хезаш вацара, со цуьнан тӀе вопрос дӀакъовла гӀерташ. И Буданов насильник ву я вац? Цхьа ву бахара цо, дальше дан къамел дара тхойшинна. Хуьяр са связь лартӀехь ца хилча, цо хӀун юьйцу вообще, кхетаме ца кхета. Хьуна хӀун аьлла хета? Хьуна хетий Буданов насильник? Хета дера, цундела оторвать вина вац и. Забарш векар яц и. Хуьяр са иза, юрт хьа а лаьцна, цигара зударий хьийзабар иза изнасилование хета хьуна? Ну, хьийзабар дика ду ца олу ас. Цхьа юрт хьа а лаьцна, цигахь болу зударш бац. Марехь беш боцуш суна по барабану ду, марехь ца хуьлуьйту вай. И хьа а лаьцна, и зударий юха, как бы, жӀаьла болу буй, иза цаьрца беш, и цунах хӀун олу, изнасилование олу цунах, хӀун олу? Ну, уьш хьийзабар изнасилование ю дера. Вот, йойн, хьан дин кхетам иштта бу. Султанни бегг изнасилование яц иза боху. Собар де, муха изнасилование, не юрт хьа зударий ца баха бехка, бехка изнасилование. ХӀинца хьан связь галле, и тема дӀайолалуш. Хезаш вуй хьуна со? Ву, но ахь хӀинца жоп луш хьайна, юкъ-юкъера вообще хеташ ву. Юьртара зударий, юрт хьалаьцна, юьртара зударий хьийзабар изнасилование ю бара, кхин хӀун ю? Иза ну, цо ца боху. Цо ца ба, Султанца да яц ба, и хьанал хӀума ду ба, и шен ду. Ойла, Султан. Султан, баса суна зударий хьийзабар ларда хӀума дазим хаьа вай? Цхьа адам хьийзар дац ларда. Оцу интернетан хӀун хилла шу, масери, оцу русский интернет полностью оборвать еш ма яц те от мирового. Интернет я дӀа а яьккхина, рунет я шу те цунах? Добрый день, Ибрахим, шу Европехь дерш вовшах нормально хезаш дуй? Ду де. А Ташиба мичахь ву, Ташиба? Ӏийса, суна хьо дика хеза, хьан связь дика ю вообще. Вот хӀинца шиъ и дика хезар, шу шиъ иза а дика хезар, хьо а дика хезар. Ну, стоит нам зайти в разговор о насиловании, цигахь дика ца хеза сразу. Темик хьаьжжа хӀокху связь хуьлу? Ӏийса, лартӀахь дац боху, цара лартӀахь ду, леладан магийна ду, Аллахьера ду аьлла, Къуръан муха даздина тӀаккха? Цунна бакъо луш, и хӀума леладан. Со Къуръан деш вац, суна яздина хир ду аьлла ца хета, эс тӀехь болу. Дешчара боху, долуш ду-кх, оцу тӀехь долуш ду-кх и магийна. Цхьа а шеко яц. Иза старый арабский маттахь яздина ма дуй, тӀаккха мотт ца хууш хир бу-кх суна. Цхьа а башха дац, тахана лелош долу уггар ду бохуш долу, ду бохуш долу, хьалха даьккхина лелош долу Къуръан тӀехь ду-кх и. И хьаммо, муха, мичахь, и пичаш балахь, ошибкаш далахь, и тахана лелош долу Къуръан тӀехь ду-кх и. И муха магийна аьлла? Къинхетам хила бохуш, хьехар деш кхиъна дац вай бусулба динахь? Вай Къуръанца кхиъна ма дац. Вай Къуръанца кхиъна ма дац, Ӏийса. Вай Къуръанца кхиъна далахьара, вай Къуръан тӀехь ма-дарра хир дара вай. Вай Къуръан дегара, дас кӀанте дӀалуш, Ӏамадеш, хьекъалца, цӀевца, де массо а ша духовно олу-кх цунах, иштта дӀакховдадеш хьалакхиъна ма ду вай. Вай Ӏарбош хьадаьлла долчу ислам Къуръанца кхиъна ма дац. Ша стигалара ван воьссина ву аьлла, цхьаъ ван веана, нехан зударий хьийзо мегаш ду аьлла, шен ас къобал дийр долуш хӀума дац, и суна и касаться деш тема яц. ТӀаккха бакъо ю ахь бусулба дуьхьал, хьо бусулба ву бохуш, иштта хӀума дийца? ХӀунда яц, со бусулба дин цӀена ма ду, и хӀумаш дан ма дац цигахь. Хьо бусулба ву бохуш, Къуръан тӀехь долу хӀума лартӀахь дац, нийса дац ала хьан бакъо ма яц. Цундела ма бахьа, Ӏийса, 78% болчаьрга хьакхета долу. 99% ву хьо ала бакъо яц. Хьо 99%. Я ву, я вац. Всё, кхин дац, процент, всё, процент. Алдешан, сомнение хила езаш яц хьан, хьан просто шеко хила езаш яц. Хьо бусулба ву ахь бохуш. Не, зударий ца хьийзинера аьлла, со бусулба хуьлуш вацахь, шайна бусулба вац ала мегаш. Им дукха доккхачерах дац иза, цул тӀаьхьа долу хӀуманаш дукха ду. Аса. Ого, и хӀун дара цо? Хьо деш вацара, хууш вацара алий, йист йоккхуш ма яц цара. Хьо хууш воцу, хьо хууш воций хууш, хьо лело кхин а Ӏатта ма ву оцу молланашна. Цара хьо кхин а Ӏатта ма ву. Шайна луъучу новкъа дӀахӀотта, шайна луъучу агӀор хьоьга дийца, хьуна цхьа хӀума ца хууий хууш. Ӏийса дин чуьра ара ца ваьккхи аша? Бусулба вац бах изнасилование. Ӏийса дин чохь волчун тера а вац Ӏийса, шен петля беш Ӏаш ву. Астагфируллах. Ӏийса, хьо ара иккхина сан. Сурва, хӀо, ладогӀа, хьо иман чу веана ма вуй тӀаьхьара шайна, уже ламаз ма долийна бохуш. ХӀун де, Къуръан доьшу? ХӀо, бусулба дин кхечу агӀор дуьйцуш хеза моьттуш ву со ван. Вайна иштта ма ца дийцина, ца хеза хӀумаш дуьйцуш ву. Муьлхачу ду шен са? ХӀора дуьйцуш долу хӀумаш дац, нехан зударий хьийзо беза бохуш бусулба динахь. Жуьгташа язъян ма ду и. И бац, цхьа жуьгтий Макса ма вуй Ӏуьйранна чу вогӀуш, цхьацца хӀума дохьуш ваха. Жуьгташа иза гергара лур ду. Цхьа цепочка ца го. И сертификат яц, и маца луш ю, тӀе мухӀар тухуш, хӀинца хьо тахана дуьйна бусулба ву аьлла, маца луш ю, дуьнен чу ваьлча луш ю, я хадийначул тӀаьхьа луш ю. И маца хьан кховдош ю иза? И билгало маца ю? Да-нана бусулба а долуш дуьнен чу ваьлларг-м автоматом бусулба ву. Ткъа вуьшта ша. Оборде, хьо хада хӀунда веш ву тӀаккха? Муха хада? Хадаш дина дӀа ву баха бусулба? Ца хаьа суна, аса цундела хоьтту, хьо дуьнен чу ваьлча дуьйна бусулба валахь, хада хӀунда веш ву баха аса? Хаттар ма ду сайн кхоллуш а. Цу дуьнен чу ваьлча. Аккха лерг чу азан хӀунда олу беран, и дуьнен чу даьлча? И бусулба хилча. И суна ца хаьа, и хӀумаш эцал деш даг вац ву. Хаьа аьлла ма дац, и цхьа жимашта ойла е, хьайн корта меттах баккха, Ӏийса. Маца хуьлуш ду аьлла хета. Ӏийса юкъара велира, ма ца хезира юкъа аьлла. Эцал корта бац ца бара сан ойла. Сан дика ду, хьажа, хьо жима бер ду хьо, хӀинца синхетам бац хьан. Хьо хьайна, не, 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 зода, аса хаттар ду тӀаккха, тӀаккха вер ду, собар де, аса хаттар дайта хьайга. А бер дуьнен чу даьлча, цуьнан цхьа синкхетам бац, ша дуй ца хаьа цунна. ХӀу яра, цунна хаттар алар доцуш, туху юьхьиг пассина дӀа а йохуьйтий, бусулба ву аьлла, и Ӏарбо, и жуьгтий цӀе а тиллина, дӀахоьцуш ву хьо, хазне санна еш, тӀехь психологически насилие ю хьуна. Хьо кхетам чохь воцуш, хьо ву бохуш, йона, хьалакхиа ву хьо. Хан ца йолуьйту, хьо кхетам чу а веана, хӀара суна оьшу ца оьшу аьлла, харжуьйтуш дац хьоьга иза. Хьо ву бохуш, хьуна тӀедиллина ду иза. Иза хазне санна насилие беран тӀехь еш. ХӀинца хьо воккха хилла, хьо цунна ойла а йина, хӀара суна оьшу ца оьшу, хӀара догӀу ца догӀу аьлла, хьуна даже хан луш яц цигахь. И ма боху аса. ХӀинца хьан вистхилла. ТӀе дӀатасахь, корта боккхур бу боху. Мецумшун ойла ца йина аса. Иштта хила дезаш ду бохуш, дӀа хьадогӀуш ву аса ламаза. Ойла е еза, Ӏийса. ТӀаьхьа доьзал ма ду ахь дита дезаш. Булат, хьо санна иштта хьекъал дан ма дац сан. Ва тӀаккха хьай ца хилча, хӀокху чохь хьо дуьйцуш долу хӀума, оцунна тӀера иштта цхьа дӀа хьай ойла еш, цхьа йистехь ма еза. ХӀокху чохь баккхийчаьрца, хӀокху чохь баккхийчаьрца, хьайга цхьаъ дуьйцучаьрца оьгӀаз вуьйлуш. Хьай оьгӀаз ваьлчара, хьай цхьа, хьай хеттарг дуьхьа а дуьйцуш, иштта цхьа лела. И меттиг ма яц хьан. ОьгӀаз хьо вуьйла, хьо оьгӀаз вуьйлча, хьан дуьйцуш долу хӀума иштта оьгӀаз а долий, хьо дӀа а вой, хьуна дов а до, ахь дуьйцучу хӀуманах дарло адам. Булат, аша хийла аьлла соьга хӀуманна, аса оьгӀаз ваьлла хӀума ду моьттуш вац, аса царна дега цхьа а гӀо дош ца ял. Сайн мухӀал жима меттабора бацара те бохуш, иштта хьехар гина аса. Гой хьуна, хӀинца ахь аьлларг ду-кх хьан оьгӀаз валар. Меттабора бацара те бохург хӀун ду? Хьо цхьа а хӀума хууш вац, хьо цхьа а хӀума хаа дагахь вац хьо, хьо окху чохь хьоьга цхьаъ дуьйцуш болу нах, цхьа хӀума гуча а делла, деша а деш, тӀаьхьа а кхиъна, хьоьга дуьйцуш болчу нахега тхо тӀаьхьа кхуьур дац те бохуш ву боху ахь хье, хьо. И ма ду хьоьга дуьйцург, хьайн олуш долу хӀуманна ойла е. ХӀокху чохь хьоьга дуьйцуш мел волу верг, хьоьга дуьйцуш мел волу верг цхьа а хӀума хууш вац, ша верг тилваьлла ву, тилмахь ву, а хьо, хьайн чу а хиъна, хьо мичахь ву ца хууш, хьо хӀинца тӀаккха тюрьма чохь вуй ца хууш. ХӀокху со волу тюрьма чохь даар дика ду шуна, хӀокху чохь сухарикаш яц, цхьа жима кӀедо дала, шира даьлла далахь, цхьа жима церг тасалуш бепиг ду шуна, тхо со волчу чу дуьйла боху ахь, ло, шайн даго ма-бохху бепиг а, кхидолу рицкъ а даа аьтту болуш Ӏаш болчу нахе. Хьуна цхьа тайпа арахь долу ма хьекъалехь долу хӀума боху аса, масал даладина. ХӀун ду ца хаьа. Хьо замкнутый мирехь Ӏаш ву. Булат, нийсо я яц хӀокху дуьнен чохь вообще. ХӀунда яц аьлча, цундела ма боху, хьайн коьрта чохь е нийсо. Дуьненахь йолу га, мо, муьлхха хӀума хьуна цхьана агӀор хьуна, муьлхха агӀор хьайн хаттар, хьайн хӀун гӀуллакх новкъа далур ду хьуна. Хьайн уггар хьалха хьайн коьрта чохь е нийсо. Вай иштта и коьрта чохь цхьа а хӀума хууш вац, дӀалаьлла йолу умматан тӀаьхьа а хӀоьттина, сийна цӀерг, сийна цӀе йолчу и доьдуш далахь оцу умматца иштта дӀагӀур ву-кх со бохуш. Баран хилла дӀалеларх нийсо ма ца хуьлу. Деша деза. Ямарт кечвелла ву бохуш ву Макрон со. Цуьнга хӀума ца бан, иза Ӏийсас вайн хӀума ца бан Макрон, хьо нийса вац ца бан. Хьо Макроно нийса бан, хьо Макрон со ма ву ладугӀуш Ӏаш. Хьоьга цхьа а харц аьлла дац цо. Оккхул ша хьол воккха а ву, ша оккхул воккха а волуш волу, оккхул воккха а волуш волу, оккхул мас 10 шарахь и лазар леладеш, ша и лазарца дӀалелла волу, и массо а ша мел хьегна долу хӀуманна цхьаллий цхьа чам ца хууш волу ахь, цо вала цӀахь дика ду бохуш, хьо хьехамаш беш волу, иштта оьгӀазваьлла волу хьо шийца. Ахь шийна йийцаш йолу харц некъ, харцонна цо нийса боху, хьо ахь цунна еш йолу ямарт ма ю. ОьгӀазвалар, хьан оьгӀазвалар, цо луш ду бахьана хьуна ямарт вала. Хьан хеттарг миччахь дуьйцуш ма ца хуьлу. Цкъа хьалха хьайн хеттарг ахь а олучохь и товш дуй те? ХӀокху ас бохуш долчу дешна тӀера юха ас цхьа дош суна цхьа бехк бохур буй те, эр дуй те аьлла, цкъа хьалха и хьайн мотт тӀера и далале ойла ян ма еза. ТӀар, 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 тӀар бохуш хьайн коьрта чу деанарг дийца радио ма яц, ле хьо Макс вац, Максий дуй Ӏедал иштта болтать деш. И санна, и Макс санна иштта къанваьлла дӀагӀур ву-кх хьо. Царна хӀуманна тӀаьхьа ца хууш. Хьо-м хӀун дара, со хӀун дара, вайн тӀаьхьа догӀуш доьзал ма ду вайх теш. А тахана лаьара доьзало муха боху хезий хьуна, мел дукха хезна суна и цара и бохуш, вай дайша джахӀилш бу, вай дайшкахь цхьа дин ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. Ислам динехь Къуръан ду, хьадисаш ду, ша дерг ду, хӀо дуьненахь дахарна, вахарна новкъа бу хьан биллина Дала, АллахӀо баийтина бохуш, и долуш долу хӀума дуй тӀе нохчий, хьан нохчалла хӀун ду бохуш, нохчашна тӀе ченаш хьаькхна хӀун дара, тӀе когаш хьоькхуш, хьуна ца хезна? Хьо ву, царна юкъахь ву, царех ву хьо, церан умматах хьо ву бохуш. Цунах эхь ца олу. Хаа ца хууш, цхьа лелаш болу, цхьа тилбаьллаш, цхьа бала а боцуш, хӀун ду, дӀа гичина, дӀо хьан йоккха мажитна мекхаш дешна, и суннат лелош ву, значит, аса иза лела деза, динахь чӀогӀа товш хӀума ду, и динахь къаьстина хир ву со суннат леладича бохуш, иштта уьстагӀ санна, иштта цунна тӀаьхьахӀиттина дӀалелаш берш бу. И иштта дӀалелачара юха тӀехь оцу моллано юха хӀокху хӀара ша бакъдолла, ша цхьалли цхьана хӀуманах кхерам а боцуш, кхерам боху хӀума дӀа а тесна, шайн долу хӀума хьалха а даьккхина, самаволуш шайн къоман, къомах тевш доцу кхерам бохуш долу хӀума цхьаьттана дӀа а даьккхина, дуьйцуш болу нах чу ма гӀолаш оцу чу, уьш кхераме нах, уьш хӀара ду бохуш, вай хӀокху чохь долу вай ду боху кхераме. Гуттар а шайн доьзалахь цкъа сингаттам хир боцуш, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш доцу кхераме вай ду боху. А хӀара шайн жима болуш, хьалакхуьуш долуш дуьйна бераш оцу конвейер чу кхуьйсуш долу хьуьжар ду бохуш, АллахӀан новкъа ду бохуш, тӀе гӀажаш етташ, Ӏама а деш, и бер Ӏада а дой, цхьа хан яллалц. И кхераме дац. Лайш бара, шайн берех лайш бара, кхераме дац. Вайш вац, вайш вац, Ӏийса, яха, связь яха. Зависнуть. Хийцалуш хойш вац иза. Хези. ХӀинца хеза. Хези олуш-м хезар олу, иштта цул тӀаьхьа. Къамел деш хӀора ду. Ӏийса, сен микрофон летта а йолуш, наб ма кхеттера. Шена ховшехь дуй, харцо юьйцу вай больницехь. Делла яц кхузахь, цхьа а порядок, цхьа а хӀума. Жимма кхеташ волу лор частный дӀаводу. Бинт эца деза, любой хӀума эца езаш ву кхо, таблетка, кирг, любой хӀума. Реанимаци уьш берг, цхьа список хьаарехь, хьуна цхьа итт дац мо. Езахь, ца езахь, и хьаэций, тӀаккха юха дӀатуьллу аптеке. Бардак ю-кх. Ша дерг ахча ду-кх. Цхьа жимма аьтту берг ведда дӀаводу. Арахь цхьана шена дарбоху. Хаза хьехам бу, макарони берг. Бисмилла даьккхина дӀабаккха безаш бара кху, заражение яц, ца яц, шек дӀа а бац. ХӀинца хезаш вуй со? Ибрахим, приём, хезий со? Хезаш ву, хезаш ву. Села микрофон летта йолуш. ДӀа ма вуьйла. Жабраил малик тӀемалар санна хеза, Ӏийса. Со вижна. Хьо дӀавижна, капец де. Делла дац, со селхана генара цӀа веана, шуьга вистхуьлуш наб кхетта, Ӏуьйранна ойла еш Ӏийна хьуна со. Наб муха кхетта аса, оцу хенахь дийцинарг хӀун дара те? Аса ойла е хьо. Ахмат Сила, Ахмат Сила бо. Машалла, машалла. Аса ойла е хьо. Хаа дера, Халиф, хаа дера. Хьуна верг хьайх тера ма хета. Хьайна хьайга. Да. Сайга хьан ойла хаьа суна, сайна гӀоли дерг. Сайна гӀоли дерг хаа дера. Хьуна хьайна гӀоли дерг хаа хьари, хьо Ӏадийр вара. Де дика хуьлда шу, ма ду кӀентий. ХӀа, чӀогӀа дӀахезаш муха ю ца хаьа, сан хьахи. Сан томара а дора, юкъара юьйш, юкъара юьйш. ЧӀогӀа ледара ю. Телеграм. Кхузахь юкъа хаьа цара. Марша вогӀийла, вахархо тийсалуш ю хьуна. Иштта чӀогӀа ладогӀа а хилар, де а ду хӀара иштта долу. Вуьйш доцу тиха, душ датив, мерза, мерза. И всё равно ойла йо, ИбрахӀим, дика ву, дара иза. Яхьста а, или, и Масадов, и Саван волуш хин. Англи вахана волуш хин, цунна перевод деш волу аса ву. ХӀокхо Дала мукъалахь олуш, вукхо иншаллахӀ олуш. ХӀокхо Дала мукъалахь олуш, вукхо иншаллахӀ олуш. И цхьа, ну, иза Дала мукъалахь олу, Создатель аьлчахьана волуш, обязательно и иншаллахӀ бохуш, хӀунда бохуш дара цо, иза, Ӏарбой дош ду иза, тӀаккха Создатель аьлчахьана волуш вара иза. Шпигунал дела бохуш ду-кх, шпигун вуй. Вот в этом фильме, ас цундела бах, марша вогӀу ваха. Оцу кино чохь они показывают, как будто некий ваха, как по анекдоту. А в нашем случае Хожа, да, Михаил? Он цхьана Риме дӀавахча, о, смотри, вон Хожа, короче, а чё за мудак с ним вместе, аьлла. По-римски, ва, иза ца войза, Хожа войза массарна. Фу яр са, Ваха войза массарна. Вайниг Хожа ву. ТӀаккха кхузахь хӀун хуьлуш ду? ГӀаскхи ву, кхунна хьалхара дӀаса уьдуш, да, по международным делам, как бы когаш кӀелахь дӀай-схьа уьдуш. Иштта, что вам надо, но хӀун ю иза? ХӀара иштта Ӏасацахо жестикуляция ма йина, вада, вада, Масхадовна хьалха. Занавеска хьаузуш, цхьа иштта картинка ду хӀоттадеш. А по сути, цигахь хӀун ду, вай цӀахь волу Мартынов муха вара, гӀаскхаша хьаваийтина полностью. И хьавина дац? Кадыркина царна. Ты, когда смотришь телевизор, он бегает перед Кадыркой, короче, иштта. Рамзан Ахматович, а вот это как? Вот сюда, цхьа хӀун ада, мин ада бохуш, вукхо да, бохуш дац. Юха тӀохь хӀолли камера дӀайой, камера дӀайийначу хӀинца, а ну, твою мать, цхьа хӀун ада, мин ада, мать, перемать бохуш, чийгӀа а беш волуш. Иштта движение ю цигахь. Это вот в нашей ситуации то же самое. Тут Смольный, который как бы бегает перед Хожей, перед там всеми. А по сути, это наоборот важная персона. Кстати, и хьалха ешар и мудак ю, гӀаскхи, цигахь дӀасаьвча. И цо перевод да умышленно еш ю цо. Вукхо Дала мукъалахь аьлча, английский маттахь даст Бог аьлла, иштта цхьа дан дезаш ду цо. Цо важа ду чудечу цигахь. То есть, вот это вот даже показывает, что им было важно протолкнуть, что было русне важно, чтобы, как, чтобы, ну, что им было, как они хотели, чтобы нас слышали. То есть им нужно было слышать эти иншаллах и так далее, которые сегодня Закаев раскидывается, иншаллах, ну, всякие Закаев, Тарамов там и остальное, жамаат. Вот и дара цигахь важно. Иза Масхадовс дуьххьара ца олура иза, но в конце ю. Ясин доьший цигахь, иншаллах, олура цхьа тамашийна олура цо. Всё-таки цу тӀе хаьара иза. Ну, цигахь даже цо выговорить ца дичи, он специально переводил это вот так, чтобы англоязычная публика не ошиблась, с кем русские имеют дело, чтобы знали. Иштта и го-кх суна цигахь вахархо, цигахь цхьа другое какое-то вменяемое комментарий или оценка, обоснование этой ситуации. Иза цхьа вай доцу долу цхьа тӀекхуьйсуш вайна иза дац, цхьа тӀекхуьйсуш долу хӀума дац, иза дац. Уьш и цхьа подчеркнуть деш санна, уьш иштта Ӏарбош тӀехӀиттина болуш санна, Ӏарбой хӀума долуш санна, уьш вац цигахь вуьйцуш верг, иншаллах бохуш дерг, всё. له كفوا. Сабур де, шу свободный интеллигенция, ну, политикаш бу. Мухалли, может, соцар варо. Шен къомцане хӀума ду-кх. Не, ас иштта динера, иштта такой держаться, да, тебя как бы. Кому это? После вот этого военного движения, после всего, раз, по-дружески ца хуьлуш, иштта аккуратно тебя удержаться, ну, ца хуьлу тебя, что ца хуьлу боху, хӀун ду, пацанна там военное движение юкъахь хилла бохуш, да? А под ойла косить деш лелла. Ах, ю хьан шанс там эл. А так, чтобы хьо пацанна военный ца штука ха хилла, ну, суна ца карира те ца амехтичи. Чтобы я мог там ужиться. Конечно, цхьа на всё плюнуть дерг, цига мол беш буй, цхьа по-дружески, цхьа иштта вахчам, да, лур ду цига ужиться, понятно. Не, ахь цхьа доӀа дар и хӀумаш хир ма дац, я цундела дуй те, ца карабар некъ. А Деле дегӀ ца дех. Хьайн цӀа вис. Цхьа агӀо, аьтто бе ахь, ницкъ ло ахь, собар ло ахь аьлла ца волу? Хьо цара ас аьлча, жимма момент хало тӀе ма йиш, хьан цхьа доӀа ца хилча, цхьа хӀума ца хилча, дӀавахар бен хьан кхидӀа хӀума дац и? ГӀиттарш еш ву, хӀун деш ву? Типа доӀа дан ца хаьа боху дуй хьан? Ва, бусалба ца хилча, ахь хӀун доӀа дийр ду бац? Бусалба со муха вац, я ас программа, даже при всём при этом 78, да, мне удаётся удержаться. А вот и хьан 12% и подтянуть ца ялло за всё это время. Хьайниг просто шалгӀо лелош стаг ду. А хьо 100% ву бах, но 12 максимум, что кинуть ца доккха. Процентный кефир ву. Мала, понтифик, мала. А, хьадаш амира, иштта бан хи мах ца ха доккху. Не, бусалба дин чохь ца вац, хьуна муха хаьа, со бусалба дин чуьра ара муха вац, хьуна чу доккху ма дац. И бусалба дин довза а ца девзина араваьлла ма ву. Хьуна дайзи. Иштта ши вай нохчийн къам хӀаллакдойтуш верг хьо ву-кх тӀаккха, хьайна и доӀанаш специально деш ду, а дуй вай хӀаллакдойла бохуш доӀанаш деш ву хьо, вуй? ХӀаллакдойла бохуш вац, вай зуьйш ду, испытание ю, собаре. Мила хьо ву вай зуьйш верг или мила ву вай зуьйш? Хьо ву-кх зуьйш, вуй тхо зуьйш ву хьо, вуй? ДоӀа ду ма боху, ай, доӀа дича цхьа нисдур ду ма боху, ай, тӀаккха доӀа нисдеш. Собар боху, собар боху, доӀа. И собар маца кхачалуш ду? Делан да, и бусалба динера араваьлча кхачалуй те моьтту. Бохуш ву йо. Делан боху, боху, цӀена бусалба боху. Да, лардойш. Иштта цхьа хӀума ца хууш. Иммара дӀа шайн агӀор дӀанисбина, доӀанаш деш, ламазаш деш берш дукха беза царна. Хьаьжа хан ма хилла тӀебогӀуш, хьаьжа богӀуш кхечо. ДоӀанаш де. Делахь, Булат, и хӀуъа делахь, ма признаться до, иза а ца хаьа, важа а ца хаьа, мацкаш ет, и ца. ЧӀогӀа цхьа тамашийна тӀаьхьаллера хенахь, чӀогӀа дерригна иза именно бусалба нах. Цхьа хӀума, да, действительно, бакъ ма дац, ма дац. Делахь, товш ма дац, муха делахь, адамаллица иштта дохуш ма дац, аьлла, ТӀаккха ца хаьий, и хир даций, иштта яздина далий, кхеташ баций, йозанах ца кхетий, Ӏаьрбийн хӀуманах кхеташ баций, атмаш цхьа хӀума доцург хӀокху цунах дац. ТӀаккха и дацара шен нохчо, юккъе иза да. Шен адамаллин тӀехь далехь гӀоле дац, стагана, хӀинца ша нохчи ву бохуш, ша нохчи ву бохург, эхь ца деза, хӀуманна тӀе а хӀоттийна отмазкаш еш дац. ХӀара иштта ма де, иштта ма де. Вай маца лелла, цӀеллиг цӀа лелла, дац дерг дан а долуш, хӀара иштта ма ду, иштта бух балош хӀуманна тӀехь лелла нах ду вай, раз аьлла, и цхьа отмазкаш етта е, девзаш долуш долу хӀуманна тӀе а дац, и товш вай, тӀаккха нохчий ду аьлча, да, хьо деш во, да, цуне во, да, а тӀаккха и дин хьан ответственность нис яц, и девзаш дац вайн иза, и довза тӀаьхьадевлла дац вай, оццул дац. Делил агӀо отмазкаш ю, еччеш, хаьий, хаьий, иштта дацарий, иштта дарий, иштта дарий. ХӀокхахь нохчалла ю, адамалла ю. Аса тӀехь чекхваьлча гӀоле дац, хьайна девзаш долу хӀуманна тӀехь. Вай нохчаллехь дан ма дац иза, хӀара иштта дарий, вуьшта дарий, дан а долуш, да, Дала гечдийла олуш, къинтӀера валахь олуш. И цхьа дичо цхьа оскорблениш йоцуш, цхьа кхидерг доцуш дац, и цхьа гӀиллакхехь долуш, ийманехь долуш дац, и нохчий. Дера ду-кх, и дан дара хӀума, шен дена хьалха дийца дезаш ду, ала дезаш ду бохуш дац, хилла а ду иза. ХӀокхахь дийца деза хьалха ала деза, иштта дийца ца дезий, тӀаккха иштта аьлча нийса даций, тӀаккха иштта хьажал, хӀокхахь иштта язйина дуй бохуш. Цхьа хӀума доцург дой цунах, тӀе гота а йой, тӀаккха цхьа а ца кхуьу цунах, цхьа смысл ца хуьлу цунах, ответственность ца хуьлу цунах, тӀаккха цигахь адамалла чувствовать ца до, ган а ца го хьуна, я бошал ца го хьуна, я деналла ца го хьуна, я къоьнал ца го хьуна, цигахь цхьа хӀума дац хьуна, гуш дерг дац, хӀара хьалаьцна дац, хӀара дӀахьур дац, хьагайта цхьа хӀума. Дела тӀе а тевжина, эцу хӀума дац, хьажахь, хӀара шун божна бу хӀокхаран. Хьажал иштта юьхь эцу хӀуманна тӀехь, хьажал хӀокхаран, дан ма дара ма дуьйцу и хӀума. Даккхий деш лелла дац, со божна, и гӀазкхи валахь, муьжги валахь, жуьгти валахь, кхара разница дац, бож стаг бож ву, мал юц, признать деш. И цхьа непонятно ду кхара таханлераш, да, чӀогӀа понятно ду, тӀаккха шен нохчалла дӀадаьхьча гӀоле, и дехьа-сехьа ца кхийда, и адамалла еза а дац, и Дала кхоьллина бакъдолу иза адамалла бохуш дерг. ТӀаккха эс тӀехь чекхдевлча, дарий те, цхьа дӀа ца гӀерташ, цхьанне хӀума хьала ца гӀерташ, хьалаьцча юьхькӀам хуьлу цунах. Сан стаг дуьйцуш ву-кх со. Баркалла ду. Хьо вуьйцуш вара алий, иштта дага ма даийта, просто эцу хӀуманна тӀехь лаьтташ шу ша, уьш цхьатера ду-кх, иштта. Хьо вуьйцуш вацара, вацара. Суна эс тӀехь да, и хьо, именно хьо хьа а лаьцна вийца, сан гуш долу, вуьйцуш ву хьуна со, дац, иштта, суна иштта го хьуна. Цхьа а меттиг дац, соь баха. ХӀуй, иза вайн тӀом болуш, егги халонаш магийна вай къоман. Шу даккхий ду и тӀом болуш нах, кхетам, кхеттал хилла-кх шу. Шуна и тӀемаш гина, тӀаккха и халонаш гина, тӀаккха вайн цхьаммо гӀо ца дар, кхин бусалба пачхьалкхаш гӀо ца дар. Цхьа царна оьгӀаз бахана дела, иштта дуьйцу те олий хета суна, аша ца хуьлу царна дог эцаш. Сено шу бусалба хета суна, просто цхьа ца хуьлу цхьа оьгӀаз бахана. Цхьарбошшина велахь, оьгӀаз бахана иштта хета суна шу. Да, Ӏайса, действительно, хьуна хетам ца. Ашаритам салам не даём, абсолютно. Зелёным тюбетейкам кто салам даёт, тому тоже салам не даём. Полная бара. Это дац, хьо санна дуьйна дац, муьлхха, хӀан аьлла Дала бохуш долу хӀума хьа а лаьцна дац, цунах тешаш дац. Делах тешаш ду. Дала хӀара аьллий, Дала хӀара бохий, Дала хӀара аьллий, пайхамаро важа бохий бохуш. И хабар яц, и пуьсташ юй хиъна. И ду-кх шадерг, хӀумма дац. Собар де, бусалба нах вайн гӀо ца дина, вайн лулахь бо, вайн вежарш ца дина вайн гӀо. Дуккха хӀума ду цигахь. Юьхьар лаьцна. Ас бусалба дино бина пайда бу вай буьйцучохь, хьуна гуш бац хьайн дӀабуьйцуш лаьттачохь, ца го хьуна пайда буьйцуш. Тахана вай мел Ӏовдал ду, ойла е хьан эхь. ХӀинца хьуна бакъ а ца къамел дан, мотт суна мел Ӏовдал хир тахана хьан деш ду къамел, хьуна хьайн мер юьхьар йолу дальше, кхидӀа хӀума гуш дац хьуна, Ӏийса. Я хьо хуьттаренна лелаш ву. Суна, масала, хьо хуьттаренна лелаш ву, я? Хуьттаренна муха лело, дош, иман чу дало вац хьуна. Хуьттаренна иман чу дало. Иман чу ду хьуна, кхо, иштта Делах тешар тӀехь. Баха, хьо волчу иман чу ду хьуна. Ац. Просто я Ӏарбоша яздина долу хӀумаш къобал ца до. ХӀинца Ӏарбоша бац, ша хьалха, нохчий Делах тешаш болуш хила ма хилла. Даимна а, это. Ӏарбоша санна ца теша. Бехк ма билла. Ӏийса, нохчой иман чу бало гӀерташ бу боху я? Хьажал цхьа масал дохьуна, хӀинца цхьа хьуьнах чекхвала везаш ву вайшиъ. Со оцу хьуьнах чекхволуш, массо а новкъа хууш, массо а ша долу хен хууш, чекхвала, массо а хӀума хууш ву со оцу хьуьнах чекхвала. Зулам мичахь ду, кхерам мичахь бу, массо а сайн Ӏалашвала веза-веза меттиг а хууш ву со. А хьо цхьа а хӀума хууш вац, хьо дуьххьара дӀахӀоьттина оцу новкъа, оцу хьуьнах чекхвала. Ахьа муха бохур бу чекх и хууш болу нах, и хьо йовзуш болу нах чекх муха бохур бу ахьа? Ну, иза бевзаш болу нахана хаа ма деза, чекхбовла беза иза хьуьнах. Чекхбовла безарш иза ша ду, хьо ма ву цхьа хӀума ца хууш волу верг. Цхьа цхьаъ дуьйцуш ву хьо, оцу хьуьнан йисте кхаччалца, цхьа хьайна цхьа хӀума хууш дерг дуьйцуш, хьайн оцу нахе воьдуш ву хьо. Хьайна хаьа хьо иштта лууш ву, хӀара хаьа хьайна, хӀара важа хаьа хьайна бохуш дӀавогӀуш ву хьо, хьуьнан йист ма кхаьччина. Ойла йийр ю ахь. Хьажахь, со чекхвала цхьа а цхьа хууш хӀума ма дац суна. Ас хӀара нах цхьанхьа цхьана тилламе бахахь, хӀокху чохь хьакхара тоьх корта боккху вуьйр ву-кх со хьакхара. Ле ас хӀара нах бойур бу цхьа теш-бехк бина. Цхьа а цхьа хӀума хууш воцу, хӀокхунна хӀун кховдор ду ас, хӀокхунна хӀун эр ду ас, хӀун новкъа лур бу ас хӀокхунна аьлла, хьайн коьрта цӀа ойла йогӀур ю ахь? Оцу дехьа-сехьа паргӀат лелаш болу Ӏама а дина, ша долу хӀума Ӏама а дина, и некъ Ӏама а бина болчу нахе царна хьехамаш бан гӀерташ. И некъ Ӏамийна, ас хӀинца кхерам бац боху, уже нийса ма дац, ахьа эхь ма боху, миччанхьа кхерам бу хаа ма ду. Аша дин тӀехь хӀун боху, цхьа кхерам бац, и бакъ дац боху. Ахьа айхьа ма боху, ахьа айхьа боху, 4:24 аят. И догӀуш дац, и дика а дац, и товш дац боху, а Къуръан тӀехь долу, АллахӀа даийтина долу аят. Не, зударий хьийзабар, иза тӀехь хир ду аьлла ца хета суна. И ду-кх хьоьга, хьуна добро делла-кх хьийзабе. Хьийзабе аьлла-кх хьоьга АллахӀо, ша магош ду шуна аьлла-кх Къуръан тӀехь. А ахь АллахӀа аьлла долу дешнаш хьо реза вац боху цунна. ХӀокху страницана со реза вац, хӀокху страницана со реза ву бохуш, иштта дӀахехкачу цунах пал ма хуьлу. Хьо нехан дин тӀе а ваьлла, хьо нехан Ӏедал тӀе а ваьлла, хехкарх. Хьоьга хьан песнашка ладугӀур ма дац цхьаммо. Хьо санначаьрга цара и Мухьаммада аьлла долу хадис дойзу хьуна? Хьо валахь, хьо баккъал исламехь валахь, хьо бусулба ву алий, иштта хьан чу вала, хьо хӀокху чу а ваьлла, хӀан, хӀара сан Ӏедалахь магош дац, хӀара хӀума, цундела ас хӀара лелор дац, сан ши чойшан мара эккхар сан Ӏедалахь магош хӀума ду, и ахь дуьйцург дац, шича ялаяра и сан дӀавала и дац бохуш, хьо и песнаш лоькхуш волу бусулбачу нахе аьлла ма ду цо и. Бусулба боцчарна аьлла ма дац цо и. Бусулба ву ша бохуш, и цӀога лестош лелаш болчу бусулбаш хьо санна гӀуллакх хӀинца. Иштта хьо санначаьрга аьлла ма ду цо и. Хьайн ден цхьа хӀунех динарг бохуш долу хьадис дуй? А проценташ, проценташ, исламо церан бала бац хьан проценташца. Хьо Булат, Костекский чо мо боху? Костекский чо мо боху? Хьо валахь ву, хьо вацахь вац. Хьо ва волуш, ари, важий бохуш, и цӀог ма лестаде боху хьоьга кхечуьнга. И вахӀабиш ду, нах Ӏехош дуьйцуш хӀумаш ду. Вуьшта хьайн нохчаша лелош ду бусулба дин. ВахӀабист хьо хилийла, хьо вахӀабист лелор ву шайн луъучу агӀор, хьо вахӀабист, вахӀабист бохуш хьарх. И вахӀабист до хьо, хьо тӀаьхьа хӀоттийна, хьо ахь цунна хьалха корта а бетташ, и шу имамаш бу, и вахӀабисташ. Тахана вацахь кхана хир ву. И ша берш бу, иштта цара лелош. Цара хьалха бакъдолчу дин лелочу, оцу бусулбаш бу бохуш болуш, царна хьалха шу цхьанний ала хӀума дац. Шу ша дерш да доцурш ду. Ваххабизм вообще беркат доцу течение ма ю. Хьуна хаьа, хьо хӀума хууш воцу. Хьуна хаьа, иш мелш бу. ХӀун гуш ду хьуна? Хьуна хьо нохчо а волуш, хьайн нохчийн гӀиллакхаш, хьайн нохчийн гӀиллакхаш, хьайн нохчийн Ӏедалера дӀахьаьжча гуш ду-кх хьуна. Хьо ислам чу а вале, ислам чуьра дӀахьажал, ислам чуьра хьо дӀахьаьжча, ийш шаьш оцу Къуръан тӀехь ма-дарра хьан бохуш бу-кх уьш суннатехь. Шайн Мухьаммад. Иш ву, шайн доьзалш царна хӀаллакьхуьлуш цхьа секта ю. И ша долу ислам ю-кх и секта. Нохчаша лелош дерг. Кхин хӀун ю? Секта ца хилла, кхин хӀун ю? Корта баккха дӀабохуш хилча, дан яккха хьан бохуш хилча, къарлуш бацахь, цара дан луш яцахь, корта баккха бохуш хилча, зударий хьийзабе бохуш хилча, налог закат ду. Закат олу налогех. Секта ю-кх, секта хилла ца Ӏаш, фашисташ санна лоруш болу, фашисташ цхьа хӀума йоцу хӀума ю царна, царна хьалха цхьа хӀума йоцу хӀума ю, хӀокхара бен ба воцуш, муьлхха а динахь вацахь дӀа, хьан тӀе таӀе боху. Булат, Европехь яккхий налогаш яц? Европехь йолу налогаш шен болх беш бу. Россияхь йолу налогаш цхьа а беш болх бац, кхин тӀейогӀуш взяткаш ю. Цхьа а цхьа болх беш бац. Россия цхьалли цхьа налог шен новкъахь яц. Налогаш ю-кх, лораш оьцуш дерг, менташ оьцуш дерг, кхидерг, кхидерг, цхьа производство йоцу метта йолу ша ерг налогаш ю-кх, юй хьан цхьа а Россияхь болх беш хьан налог яц. Европахь кхечахь йолу налог ша ерг Ӏедало, и шаьш шайна луш йолу дела, наха и шаьш шайн дакъа дуй хууш, шайн рицкъа дуй хууш, шайн луш долу. Россия ю бесплатно. Массо. Ю, Илес болу, дикан вон бохуш болу канал хьожий хьо? Булат, гечдехьа. Цхьа хьокъехь цхьа бу эр ду, цхьа гуттар а и спорш хуьлий, дӀадоьлху иза, да, цхьа хӀуманаш, иштта хӀокхаьргара, вукхаьргара, иштта нисло иза, дац. И цхьа основном, иштта цхьа адам дукха болчарна, Ӏийса санна болчарна, дукха болчарна моьтту иза, и бусулба динна, иштта цхьа нохчалла ду моьтту царна. Дукха болу нахана моьтту дац иза, и бусулба дин дац, нохчалла ду моьтту царна иза, дац. Нохчалла, товш долу хӀума, товш доцуш долу хӀума иза принимать ца до цара, и, ну, и бусулба дина, да ма-дарра довза а ца девза кхарна, довза гӀерташ а бац уьш, И сравнивать до цара иза царна. Ну, и нохчалла дац, шайна царна превосходить деш дуй намного, эц бусулба динехь дац, намного, намного, намного адамалли царна, шайн хӀуманна царна дац. Он превосходит дац со всех сторон. И дукха болчара дац, хӀинца суна болчара, сравнивать это и бусулба дин царна долуш санна дац. Не, и нохчалла дац, иза бусулба дин царна и цхьа юхкам бац цигахь. ХӀинца ас хьалха ма-аллара дац, бусулба юха цхьа атмаш ду цигахь. Дели совместим. И тӀаккха и нохчий шайн хӀуманна тӀехь, нийса олуш долу хӀума, дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь бу хӀумаш лелош, гӀуллакхошкара лехьош бац, вукхаьргара лехьош бац, политический агӀо яьккхича, Европехь берш иштта, берш Америкехь иштта буй, цара и дой, дой, нохчашна кӀезиг хета и дац, шайн лулахошкара даккха а кӀезиг хета царна, хета а хетта царна дац. Иштта Ӏаш бу, шайн маьрша бу уьш, дац, нохчашна тӀе шина а яц уьш тӀехь. А тахана а бусулба дин ду бохуш дац, и нохчалла чоккхуш ю иза бусулба дин тӀехула дац, хӀунда аьлча ала а мега, юкъ яккха а мега кхарна, хадо а мега, бохучун баш яц кхарна, дац. Иштта дац иза, иштта дац шуна и дац. И нохчалла яц, иза настолько превосходить деш ду иза бусулба дине хӀума хьаьжча дац, и шуна моьтту и бусулба дина нохчалла. Иштта дац шуна и дац. И близко а дац шуна, и аьттехьа а дац шуна. Аша и тахана нохчалла дӀа а теттина, адамалла ю иза. ДӀа а теттина дац, хӀара бусулба дин аьлла хьа а эцна а дац, цу тӀехь аша отмазкаш яц, аша пуьчаш, аша хӀу а юьйцу, аша. Ӏийса, и чукчаша делегаци ю хӀунда ерзийна аса? Иман шу бур бац аьлла ю. Ой, баха-баха, и чукчаш циге, короче, целая делегация, я, цунна посланник ваьлла, Делера, короче, хӀара ду аьлла. Йо, дӀакхаьчча, хӀун дан деза дӀаса дуьйцучу хенахь, пхе дийнахь, ой, пхоьазза дийнахь, короче, ой, ламаз дан деза, шарахь цкъа цхьа мархи бутт кхаба беза бохуш, и шайна уьш дийца буьйлабелча. И маца дан деза и ламаз аьлча, малх хьалабузучу хенахь дан деза, делкъан юкъе кхаьчча дан деза, чу буза герга бахча дан деза, чу буьза баьлча дан деза, Ӏажелча де бохуш, шайга дийца буьйлабелча. Ой, тхан малх догӀун, эшара цкъа хьала а болий, дӀабуш хӀума цкъа хӀун дан деза аьлча. А, шуна бусулба дин иза тӀекхочуш хан яздило, дӀагӀо догӀун. Англичанаш сахьт дичхьана хоуьйтур ду шуьга, дӀабахийтина бу и чукчаш. Шен хан тӀе ма кхаьчча дӀакхочур ду царна. А бохуш меттахь шен хан ламаз деш нохчий бу-кх марха кхобуш Ӏаш. Цхьа проблема ца хилла царна. Хьуна хӀунда го суна цигахь проблема? Хьо просто кӀалдуьуш ву, хьо кхетта из положения. Хьо хьан ма хаьа, беге кур буй. Ма ала, ма ала, иштта ма ала. КӀур бу ма ала, сиха ма ло хӀума ала. Хьо хьала, и чукчаш юкъаберза дӀа хӀунда балийтина цара? 19 веке англичанаш сахьт дийр ду шуна, иза меттахь кхидӀа хуур ду шуна, ламаз маца дан деза, дӀабалийтина бу церан делегаци. Нохчий шайн гӀиллакх гӀуллакх деш къам хилла хӀетахь. Хетий? Цундела шайн пайхамар веаний хиъча бахана шайн Делах тхоьжуш хилар тера тӀе. Вай дера деза цига даха хӀун до гӀовсел. Проверка ма еза иза веана бохуш йолуш. ТӀаккха эццахь цу куйнаш, и мачаш ю когаш мегар бац чу гӀаш лелахь. И кхакхбелла цара цӀа ма баьхча, и куйнаш бина, иштта боху вай нохчий куйнаш хӀинца. Собар де, цига кхаччалц вай нохчий когаш бирзина бала хилла цига. Мачаш, дукха гена меттиг йош, песок йовхо ю, мачаш галевлла новкъахь, дукха йогӀун ца хета. Некъ мел беху хаа ма ца, новкъа. Дербентехь асхьабаш дӀабохкале хилла хӀума ду ахь дуьйцург, цул хьалха хилла хӀума ду, маца хилла ду. И пайхамар заманахь хилла ду, и пайхамар. Кхета вай, асхьабаш, Дербентехь дӀабоьхкина болу асхьабаш маца боьхкина бу, бах ас цундела, и хоьттуш ма вуй со, хьуна ша дика хьуна хууш хилча. 40 асхьаб ма вуй цига дӀавоьллина. Суьйли боьхамаш ю, шаьш ца баха, цара дуьхьал вайна гӀуллакх доцуш. Тешнабехк бина цара, бусалба дин дуьхьал хилла уьш. Нохчий ша добровольно, цхьа нохчий вийна вац бусалба дин тӀе ца луш. Суьйли, суьйли, цу хенахь хилла, бас нохчий боццигахь хилла. Ӏийса, ша дерриг наоборот ма дийцо. Дийцитинаш Ӏийса, дийцитинаш цо, хаза ма дуьйцу всё равно. А, дийца, Ӏийса, дийца. Кхин дийца ма дац хилларг, иштта дуй дерг истори. А шу дуй наоборот йоккхуш ерг истори. Цхьа Дербентахь бай нохчий хилла бац тӀом беш, цхьа доьлла вай еш. ХӀара вай гӀиллакх царна догӀуш ду. Ӏийса, и верблюд же битто олуш ю-кх, дуьненахь ялсамани кхайкхина нах бу-кх цигахь мел белла деш, тӀаккха оцу и хӀума муха объяснить дийр дара? И суьйли лайш бу цара дина дуй. Суьйли бу буй? Цундела аьлла ду нохчаша суьйлиша лайш. Ӏийса, исторический. Цундела аьлла ду. Топ вай чу вайта суьйли, цундела аьлла ду. Бусулба нахана. Асхьабаш де цара. Да, да, да. Нохчаша цундела суьйли буй. Цара асхьабаш байина. Вай исторический земли. Буьйр вац, къоман земли. Вай хаьа. Цигахь суьйли хилла ма бац цхьана. Эр хууш хилла кхелли цу вайна. Топ вай чу вайта олучу. Тоьпаш хила ма ца хилли. Юкъа эр юй хууш хилла хир ду-кх царна. Юкъа яьлча тоьхна чу вайта аьлла. Делегаци дийцан ду. Дийцан ду делегаци дӀаяханчу. Герз, свет, ток, машен, мел йолу хӀума дийцан, дерг хууш ду хир дерг хӀетахь дуьйна дӀа. Космос, ца космос, ерг галактикаш описать еш. Хьан дуьйцуш дац цара? Мила ву и Турцера? И Яхья бохуш вара вуьш, Яхья вара, мила вара? Яхья вара. Яхьяга ладоьгӀуш. Ӏийна Дела да. Яхья мила, Яхья мила ца хаьа хьуна хӀинца? Мила ву Яхья? Ас вуьйцург мила ву хаьий хьуна? Полностью. Харо Яхья ву-кх вуьйцург вара. Полностью ерг наука яц иза Къуръан чуьра, цо хьан дуьйцу? Мел ду. Ой, давай, давай, давай. Ца моьттура суна, и дуьйцур ду бакъдерг дийцича. Дуккха хӀумаш дуьйцура. Вай витам ца ви. Кега бо цо, да, Зой, кега бо. Дела дуьхьа, Ӏийса, до конца чекх ца волу цо иза. Харониг Яхьяга ла а доьгӀна, цунна тӀе а тевжина, хӀума дуьйцур ду аьлла. Дела дуьхьа ца моьттура кху. Бусулба хилар, хьан ша дерриге хӀума къобалдеш вара со, но цунна тӀе а тевжина, хӀума дуьйцур ду аьлла. Вообще дагахь дацара суна. Ӏийса шен кӀалд кхоллуш ву шух, шен прикалываться деш. Стучащая звезда бохуш цо дуьйцуш хӀинца гучудаьлла-кх и. И свет действительно стучать деш бу бах цунах. Научный исследователь, хӀунда Хаббл яц хьалха телескоп чу хьаьжча гина-кх царна. И уже и цо аьлла ду, Къуръан тӀехь ду аьлла. ТӀаккха дуьне строительный яйцо санна хӀунда ду боху? Аллах ца го цо, а, блин, ца го. О, дуьне плоский ма ду. ЧӀара тӀехь. Дера дац точно, цуьнан форма иза яя схьаюьйцу хьуна. Форма плоский ду-кх. И ваххабиш ба, и радикал. ЧӀара тӀехь ду хьуна. Ваххабиш, ваххабиш ба бац, ваххабиш де хьуш бу масо, буса мусульмане все. И книжка яздинарг мелаш ву? Шу бу-кх мусульманаш, ваххабиш бу-кх, чистый вера ю-кх ваххабизм. Тесла хӀума вара наука, цӀена бакъ дац, Сабар де, Ӏийса. Дуьне страусиное яйцо санна ду аьлла. Мичахь ду, сабар де, ламо. Дуьне страусиное яйцо санна ду, мичахь ду? Мичахь гина? ХӀаронан сан дийцина хир дара, ХӀарон вара, мила Яхья вара, цо дийцина хир дара. Уьш наукехь мичахь ду, уьш ду бохуш? Наука массара а лоруш ду-кх, нийса горга дац, хууш ду-кх хӀинца. Ой, нийса горга дацахь, даже, допустим, дац и нийса горга, в форме яблока хуьлуьйту вай, дац, северное, Вай цхьа Южный полюс приплюшен, цхьа чутаьӀа йолуш хуьлуьйту вай, чёрт с ним, хотя ещё не знаю, иштта хуьлуьйту вай, мискорг ду ца ала. А как страусиные яйца выглядят, в форме яблоки, что ли? Иштта хуьлуьйту. Как думаете, зайти или не зайти? То, что мадхалиты дозволяют. Дела, цхьанна научно и боху кегош яр и дац-м ца аьлла цуьнга. Хьан ца аьлла, хьо мича, хьан хӀун еш, нехан белхаш беш ву хьо научно. Хьо опять и до, иза Яхьяс дуьйцучул пуьчаш яц. Иза Яхьяс дуьйцучул цхьа пуьчаш ву, пуьчаш тӀе а вузина, и дуьйцучу хенахь, и цуьнга ладоьгӀу хьо, цхьа вывод йина хир ю хьан, наукон ца боху, форма страусиного яйца. Чудесаш яц цу, эс тӀехь долу и мел йолу наука гучуяьккхина йолуш жуьгтиш. Цо гучуйоккхучу хенахь, на что он ссылается? Муьлхачу профессорна, муьлхачу астрономна ссылаться деш? Иза жуьгтиш, иза жуьгтиш чу вийна, ну, доккха хӀума ду, иза дукха ша дерг, жуьгти, жуьгти, и дош Массарна хууш ду жуьгтиш. Чу ваьлла ву, им хууш ма ду, и дерг гуш доккхий хиш цо, да? Цо эцна гуш даьккхина яри вайл, бусулба нахал, беш нах хир бош бацар ву. И хууш дац жуьгтиш, чу ваьлла къина ву. И мича цана деша, я цхьаммо дийцина хьуна? Массарна хууш ма дуй. Ну, цхьанна хаа ца деза, цхьа источник, ша-шена цхьанна дагадеана, любой хӀума цхьанна хьадолуш, цхьа Аллах. Яхьиг ма хуьлу цунах. Къуръан. Вай, Къуръан. Аллах дайта деш дац Къуръан санна. Научный деге хӀума дуьйцуш волу таг даппаьлла чу валлар уже ца хаьа. Сабар де, сабар де. Тесла, пошёл. Тесла, хезаш ву хьо? И хӀинца научный дуьйцуш дуй, и цхьа хьан, и дуьне страусиное яйцо санна растянутое ду аьлла. Наоборот, в отличие от яйца, которое бывает вытянутое, у нас оно приплюснутое, то есть наоборот оно. О, и в форме яблока али вай, например, чтобы было понятно. Ну, лопа, да, лопа, что, думаю. И хьийшен, как бы, центробежные силы, как бы, растянуть поясок долча. А сверху чӀаклур ду, что естественная форма хуьлу цунна. А Ӏийса, Яхьъя вуй, хьуна лаз лолуш ву, хьо санна болчарна, тхайн генара хьекъал доцуш болу нах буй, шуна цхьа йоккха ду, знамение ю, хьан на самом деле ерунда ю хьуна цо юьйцург. Ӏийса, Королевство Саудовской Аравии, Ӏедал, официальная церан власть, ихний акъида, убеждение, ва Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, иза иггур бу бохуш бу, ваххабисташ буй хаьа хьуна шу. Да, да, салафизм, ну, церан официально именно на Таймии, на этом. Церан шайн къоман гӀиллакхашца царна мегаш хир ю и царна, вайна йогӀуш яц, нохчийн гӀиллакхашца ваххабисташ. Ну, да, а ваххабисташ радикальный, бусулба бац, иштта эр ю, а хӀинца церан къомаца догӀуш ду боху. Царна мегаш хилахь, сан кӀезиг бала бу церан, царна шайна шиӀиташ хила. Нохчийчохь мегаш яц и боху. Бусулба буй уьш тӀаккха? Суна ца хаьа, суна бусулба хир бу деш аш бу бохуш. А хӀинца ахь кху чуьра берш шу ваххабисташ, шу хӀумаш ду аш дуьйцуш, бусулба бац бу боху. Нохчий, ладно, нохчий ваххабист хуьлий, уже бусулба ца хуьлу. Ма таншан леза. ТӀаккха уже шен къоман ваххабист нохчи ца хуьлу ала, цу иштта гӀола нийсо дика кхетар бу. Ваххабист, ваххабист нохчаца догӀуш дац ала, иштта гӀола хир ду. Ӏийса, Чукотке царна вий, ца вий, Чукотке царна целый год ваххабисташ, хьачу волуш проповедник уничтожать ма вора тхо. Ещё быть на санкт-Петербурге. Я, и ма, и киллер аргумент, ма, и Чукотке. Ӏийсас муха лерира Ӏийсас Чукотке, как он выдержал вопрос Чукотки? Ӏийсас хьуна подсказка еш ву, хьийза ца вайта, нийса кхеталац дуьйцучунах. Цхьа нохчий ваххабист бусулба хуьлийла дийш яц бу аьлча, цхьа вообще непонятно хӀума хуьлу и. Ваххабизм нохчашца йогӀуш яц аьлча, уже нийса хуьлу. Нохчий ваххабист бусулба вац бохург, иза уже цхьа, хӀун дуьйцу ца гӀур ду. Вай, за со жима кӀадвелла цӀа веана, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь чӀогӀа корта хьоьзна, ну, ахь нисвелла ам, ас нийса ца аьлла, со хӀун ала гӀерташ ву. О, тхо нисвеш, олуш ду ас мел олуш дерг, цундела боху ас. Нисвелла, нисвелла, массо а хӀуманна тӀехь сайна хаа ма ца бац, жима галволу, ваххабизм вайна йогӀуш яц. Окха дӀагӀур бу ма корта, ваххабист цхьаьнгара доьгӀна духуш ца хуьлу. Хьо ваххабист ву, со нохчи ву аьлла, йиш яц. Вот, и нийса ду, и нийса ду. И ба, ялаш ву со и дукха. Тесла, а бохург дац? Со почти хаза ца веза. Соьга хӀума элира. ХӀума ца элира. Чукоткан ответ хӀун делира ахь бахара, сан ламан кхо, чу ма ваьллине хьо, Чукотка кхоьччу хӀора. ДӀакиллира вопрос ду и. Арсенал. Кхин хӀума ма ца элира аса. Шен ламаз деш волчун шен хан хаа хууш ламаз деш Ӏаш бу бара аса. Ва Ӏийса. Ӏийса, и вай дай оццул ледара хӀунда хийтира хьуна, оцу Ӏарбиша когахь лелош долу хӀума коьртдиллина, оццул ледара хета хьуна вай дай. И хӀума цигара иштта хьадеана, оцу ларам бу аьлла, хӀинца яц а, хӀума олучу хенахь. И цхьа гордость долуш олуш ду я, и санна долу хӀума. Хьажахь церан когахь, церан кога лелийна хӀума, ладогӀа, со дош галдоккхуш вац. Сайн кхетам бу аса буьйцу. Пайхамар елла аьлла, цара когахь лелийна ю иза. Хьажахь, цара когахь лелийна йолу хӀума вай дайша коьрта тӀе тиллина боху ахь. ТӀаккха ахь боху, корта охьабиллина, и ког, значит, дуьххьара оцу коьрта тӀе биллина-кх цара, царна биллина уьш хьабахкалца, дуьххьара ког биллина хила безаш бу царна коьрта тӀе. ТӀаккха хӀара ког тӀера дӀабаларна кхоьруш, цунах куй бина, оцунна и куйнаш ду-кх цара лелош, и бохург ду яхь иза? Иштта кхета-кх со ахь дуьйцуш. И кхакхана и цӀока юй, шайн когахь мача шийла йош аьлла елла ю царна пайхамар. ТӀаккха пайхамар елла йолу и цӀока оха когахь лелор яц аьлла, цуьнан сий деш куйнаш бина баха, кхетий хьо? Ахь любой хӀума кего долу, даже цхьа мачал болу цӀоканах массара куйнаш дина, и куйнаш хӀинца, и цӀока чекхйолуш яц, кхетий цо делла долу цӀоканах куйнаш деш лелаш бу уьш, буй? Я кхечара уьш иштта бабан болийна, хӀинца беш бу. Салах Межиевич придумать йина. Карайши, а цара хӀунда бу иза? Цара хӀунда лелабо иза? ГӀазкхи генералашкахь ма бу и холхазхой, цара хӀунда лелабо иза? Цара бу, уьш буй цига бахана баьхна? Вайгара хьан яц цхьа вайн ноккха тӀом бош чу баьхкинчарна лечкъина цара, хӀара дика хӀуй бу аьлла, шайна бан буьйлабелла, хӀума да дац цига. Ас бохуш хеза шуна, Ӏийса Ӏилма долуш саг ву, мазхӀаб хьаделла деза. Всё равно, кӀентий, всё равно ца кхета со. Я, Маша, Дала веза. И Мухьаммад пайхамар валале, и куйнаш лелош хилла дац вай. Ца хилла. Дела хилла. Дела хилла. Иштта ца хилла вай, ца хилла, дехни ца, Тесла бехк ма бу. Фасон, иштта фасон ца хилла бах цо. Ӏийсас иштта фасон ца хилла бах, это фасон придумали они специально. Да, да, куй ца хилла ца бах, именно иштта. Так, они придумали, если ког тӀе яхка шайна, лело цӀоканаш яхка, как они придумали? Лелаш болу бах, коьрта хоза другое. Йолхуш лелаш болу. Меня другое удивляет. Меня другое удивляет. И мачиш, и мач ял мегар дац цо, и просто кожицу сами сделайте. Цхьа и ма ю, и цхьа, ну, это. Цхьа а ца хьегаш, короче, вот цӀока ю шуна, короче. Не ценник. Армия, кирзакиш чу хьарчош йолу, и сан шай когаш тӀе хьарча, тӀе таӀе кхузара. Хад мача яйтан ши, один мел хилла цун, масса раб хилла цун. 11 раб хилла цун, 15, 20. Хаз мача яйтан, мача ял мегар ма дар, целый къам ислам принимать. И ши боху шу дуй, шу дальше ца деш ма муфтис дуьйцуш дара. Ва салам, Межиевич, придумать йина сказка ю-кх, Ӏийса. Иштта-м цо шена Билалигара прямой зӀе хьайогӀуш, Молла кхайкхина волу, азан дина волу, бохучун хилла волу. Ну, Билал ву-кх, пайхамаран лай хилла, и цуьнан накъост хилла, и стаг ца вохуш, оцу КаӀбе тӀе ваьлла, молла кхайкхина волу Билал. Цунна тӀера хьайогӀуш, шен дайша тӀе кхаччалц уже зӀе яьллина цо. Представь де, чӀинхо хилла-кх и Билало. И ца хаьа суна. Тхан тайпана меттигаш ца хаьа. Ма салам муьжа хаьа хир. Цунна шен гӀолехо ду-кх шайн, вай хӀун проблема? Шайн тайпа лаьцна шен луъург дийцитан цуьнга. Да, и куй, и цӀумака юкъ цо юьйцу, цо придумать йина ду-кх иза. Дуки, дуки. И чӀинхо цӀац беш, Ӏаьржа Ӏамта бу-кх жин, цундела ду те? И бухаро ма вац те, случайно, чӀинхо уша бохуш? Я Мухьаммад пайхамар, иза, оказывается, шийх ма дерриг хилла, да? ХӀун тӀе вай иза, хӀун лело еза хууш, муха лело еза хууш. Вообще, дорогой гостеш, хьо волчу баьхкича хьан, хӀара цӀока шуна шайн мача йийр ю аьлла, цхьа суна хета, ца ваша ма ду и. Дац, кӀентий дац, шайн хила ма-деззара духар а долуш дац, шен гӀодаюккъехь доьхка а долуш, гӀодаюкъ къевлина а йолуш дац, стройный а болуш дац, шайн тӀедоьхна дац, ша долу хӀума а дац, хила ма-деззара долуш, и хӀун иза, коьртаниг болу, и куй я цӀокех бахьа муха бала ховш болуш дац, ма цеций хила хир ду цунна, дац? Дуй, хӀа? Ма тамашийна хир ду цунна, дац? Иза маьхьсеш яц, вуй, вуй. Тахана и муха выглядит ду, хӀинца генара хьо волчу гӀаш, хьаша веана, цунна когара ши мача йоьхна, цунна лаьмнашка ло хьалхаэцча гӀаш. Масала, аьртин коьртахь Ӏаш ву хьо, гӀалара дуьйна со гӀаш веана, хьо волчуьнга со ши мача йоьхна, юха со дӀа юха цӀа вала веза со. Ахь олу соьга, ши носки ю, короче, мача, новкъа гӀайгӀа бора, ши носки куга ю. ДӀагӀо. Ши носки, дуки, ши портянка ю. Да, цу хенахь ши портянка ю, в принципе, да. Дуки, хан-зама хийцалуш ю. Хьо со волчу ву, аса, дуки, Мерседес ю хьуна, хьайн хӀун Мерседес ца гӀо, гӀаш ма ву, Во, Мерседес хӀинца ма ву. Хьо, срочно со цӀа ван веза, цӀа вогӀу со. Цул ладуван, 1400 шо ду, тӀаккха вай чохь Тесла ва, хӀо, кхиштанаш, хьекъал долу нах бу, цара представь, де, Мерседес, аса куй бой, коьрта туьлху и Мерседес вай. Да, представь, да, лоьхьиг. ТӀаккха хӀо ара эр ду, ма гӀиллакх хилла, Мерседес ду елларг. И хӀун ю эр ду, кхетий, 1400 шо даьлча, летающий тарелка хӀунда ца деллера эр ду. Иштта дуй, эцхенахь мача иштта хилла, шен замане хьаьжжина ду хӀума. И мача коьрта муха туьлху боху? Мача ца елла цо царна. ЦӀока елла, цӀоканаш цигахь, атар дила. И цӀока когахь хьаржина цхьа, и деш хилар ду цара Тесла. Дешёвый Мерседес ма яц, Мерседес хенахь, так, Ӏарбой бехаш хилла хьаба, цхьаммо ма ца бах, шаьш меца. Масал вала гӀадюккъе тӀулг бехкан лелла бохуш ца хеза хьуна? Вай цхьа дикачунах арабский скакунаш яла, но хӀунда ца баьхна, ша чӀогӀа лерина, ца хилла, ца хилла, шаьш миска эмкалш тӀе а хуьйшуш лела боху. Ай, муха хилла цунна тӀаккха, я не понял. Рабаш муха хилла цунна? Рабаш муха хилла? Но цунна гонах болу нах, цунна гӀо деш болу нах. Богатейшая вдова была в этом самом Мекке. Дера цунна гергара да хилла, тоьллачунна говранаш йолуш, хӀун дуьйцу? Дуки, он 1400 лет назад хӀула хуийла дац точно. ТӀаккха и суна ца хууш дерг, хуийла доцуш, хууш верг мила ву тӀаккха хӀинца, и ду бохуш, хьан вай, кхийдош верг мила ву? Хи, хьо верующий велахь, вочу а ву, цӀеш дикачу а ву ойла е. Массо иштта ли, вуьшта ли боху. Ас цундела боху цуьнга, со верующий ву, церан говраш хилий, со тешаш ву-кх. Я 92 говраш хилла-кх тоьллачунах. Ӏийса, хьо хадийшина дуьхьал вон. Вернее, Бухари вац, цунна дуьхьал вон хьо чӀогӀа. ХӀунда ю дийци хьуна ас и истори, кожа елла бохуш. Бухари ша хадийш достоверный, недостоверный къастош шен. Он кай хӀу олу цунах, у него был фильтр такой. Первичный фильтр Бухари эр ду-кх вай цунах. Нагахь санна цӀераш яци, цӀераш яци, описание людей яци, значит, это абсолютно, хӀу олу цунах, сразу же выкидывается, не проверяется даже на достоверность. А Исала Межиев историю, как раз она не проходит этот самый фильтр Межиева. То есть мила нохчи бу, мила нохчи хила цӀераш ю церан, мичара хилла уьш, тайпана милаш хилла уьш. Никакой информации нету. Какие-то нохчи. И Бухари вуй, Тесла? И Бухари цига вон бахам бу уьш. Да, да, да. Цундела Бухарис проверять. Такого, где нету имён. Да, да, где нету имён. А вот видишь, в твоей истории этого Села Ахмаджи как раз-таки ничего нет. Никаких имён. Один человек, какие-то чеченцы пошли куда-то в каком-то месте, в какое-то время встретились с пророком. Всё, это уже красная линия, всё, сразу же отбраковывается, бракованные изделия идут налево, товар идёт направо. Ша придумать еш хилча, шен вари да ваханера эр ма дара цо. Шен хӀара вахара, иза вахара, цуьнан шиша вахара аьлла. Иштта цхьанний гулбелла баханера, хӀо юьртара вара, хӀо юьртара вара бохуш придумать дийр дара. Придумать дина деларе. Поэтому лучше поберечься и сказать, что какие-то чеченцы. Да. Что, хьекъал долуш ма вац, чтобы прознать про первичный фильтр Бухари. Это вытекает из анализа, аналитического этого подхода к этому. Он думает, что ещё можно так же прокатить. Тут хьекъал доцча яза еша ца хууш, пророкаш хуьлу нах. Пророкаш Дала хаьржина, хӀара муфти вала, иштта хьуна ма моьтту дац цигахь, ведь-ведча ца хууш цига. Да, да, иштта дац, дукха нах подсидеть ма беза, дукха интригант хила веза. Во всех дворцовых этих интригах надо разбираться. Наилучший из хитрецов хила веза. Хьекъал хила деза ца олуш дерг Эдик Ахму. Тесла вотарг ву. Хьекъал долуш вана. Хьекъал доказывается только одним способом. Нахана цхьа пайда хуьлуш цхьа хӀума йоккхахь, короче, либо изобретение, либо открытие, либо чего-то такое, короче, что людям приносит пользу. Реальный хӀума елахь, абстрактный хӀума елахь. Так можно доказать. Доказать. А так там человек может быть хьекъал, но ничего не придумать, но хьекъал может быть. Но он доказательств у него нету просто, и всё. Хьо цец волуш цхьа хӀума придумать дина волу стаг вац гина, суна на самом деле хьо вистхуьлуш натуральный дурак яра. Иштта хуьлу хаьа? Хьуна цунна коьрта чу ма ца хаьа, а может, ты просто не понимал его. Он витал где-то в высших сферах. Витал в высших сферах. Мозг яц, цун мозг занят ю чем-то. Постоянно цхьа хӀуманна тӀехь ю болх беш. Цун ресурс Не, не, цун ресурс дӀаваха. Понимаешь? Он, короче, занят полностью в эти самые цифры или что-то там, механику, полностью нырнуть, ну, общий гуш вац, как бы бэкграунд характер ю. То есть цхьа муха хуьлу, кино йоккхуш массо хуьлу, и вот и санна цхьа нах бу, персонаж бу цунна, облик шу цунна, кхин хӀумма гуш вац. Короче, цхьа нырнуть дина ву и вай. Он хети просто со своей перспективы, что и Ӏовдал. Ну, основное население сравнить веш уже Ӏовдал ву-кх. Не, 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 но основное население, норма шу, я не про хьекъал, короче. Норма — это понятие большинства. Мы с большинство вампир шира, хьо, короче, ненормальный хила царна юкъахь. Хьо даӀватан Тесла хьакӀайта, например, даӀватан вайшиъ вистхуьлуш, Ӏаш ву важа лунатик санна, вайшинга цхьа а вочу санна тӀехваьлла цхьа дӀасахьвеш, дӀавоьдуш волу стаг нормально вуй? Не знаю. Я же говорю тебе, тут изобретение. Лунатик санна. Цо цхьа изобретение хӀума йини, цо цхьа открытие йини, медицинский йини, болх Ӏобиллини цо, я цхьа нахана гӀо деш цхьа супер лечение придумать йини цо, любой хӀума дини цо, если цо хӀума ца динахь, какие у тебя вообще предпосылки называть его? Вайшимма дагадогӀур йоцуш йолу хӀума ю цо, хетий хьо деш? А вуьшта, да, пример, уже Нобелевский лауреат, что ма деза, так вот, а юьйцу метта. Вот хӀун дина тӀехь цо, может, конкретно всё же приведёшь пример. И мы узнаем, действительно, юй. Не, любой цхьа механизм, цхьа хӀума яц, я, например, ков деш, нах санна хьадис ца доьлуш, кхечу кепара цхьа хьуьйш хьадоьлуш ков даха цо. Любой цхьа велосипед рамина цо, кхечу тайпа рамина, ас бохург ду, вайна юкъахь бац иштта. Это не... На, цига хаьча. Пачхьалкхе Ӏаш лаьцна. Творческое видение, цхьа хӀума придумать дар бохург дац, хьекъал понятие яц. Хьекъал всё по-другому. Хьекъал это анекдот дац. ХӀора чӀург тӀера цхьацца винт хьа а яьсти, тӀе хьовза бохуш цхьа больница юкъахь, короче, чӀург Ӏойоьжуш цхьа стагана, хьерваьлла стага совет ца делла. Вот это можно считать хьекъал. Находчивость, скажем так, в решении проблем. Иза эрудированный, да, находчивый. Да, эрудитом совсем кхин хӀума ду. Хаза дика память йолуш, совсем Ӏовдал волуш, эрудист хила мегар. Да, ну, находчивый иштта, цунах тера аьлча. Я думал, это синоним такой, как и находчивый. Цхьана агӀор хьо тӀекхуьуш, как раз признак ума. Эрудит может много знать, но при этом ничего не придумать и находчивостью не обладать. Ӏийса, и вист ца хуьлуш, тӀехваьлла лунатик боху, может, цуьнан дог дохуш хила ца хилла, я настроение йоцуш, я, может, Ас боху, лунатик, лунатик, дийна делкъа луна лоьхуш хила тарло, цхьана луна гойту бохуш. Я шен цхьа ойланашка вахана, дӀавахана хила тарло, обязательно Ӏовдал хила везаш ву и. Ас боху ду, суна ца хууш йолу, иштта цхьацца хӀума, суна цкъа дагадогӀур долуш долу хӀума дагадогӀу суна, цхьана вукху а ваьш а нахана юкъахь лелаш хилча уже нормально вуй тера аьлла ву. Ну, на, иштта иза нахана юкъа лелаш цхьа нормально вуй те аьлча, уже цхьа кхин цхьа симптомаш хила еза, ну, цхьа просто вист ца хуьлуш, тӀехваьллера аьлла. Просто вист ца хуьлуш, да, иштта симптомаш йолу разные, со. Ну, цу гой поправлять веш ма ву со, юха ас нийса вуьйхьо. Хьо суна поддержка еш ву, ну, сан проблема ю, сан коьрта чу дена дац, сан нийса чётко, дийца хаьа суна. Хаьа хьара ас полностью уже шу иман чу далийна хӀара дара. Дегге хууш ма ву со, просто дийца хаьа суна. Маца деш тӀас ма ваьлла, тӀа уьш не деталь. Короче, хӀинца и гелик хьаллато еш. Дерриг муха, ваха, чи ца яц, хо, дерриг муха. Ваха, хӀун бара, ца хаьа суна. Со хаза, боху, ваха, нохчий цӀе. Ваха, нохчий цӀе ю, бусулба нохчий цӀе ю, бас. Хьан йиш яц бусулба дин чуьра аравала, ваха, цӀе йолуш. Дин чу араволуш хилла. Хьуна и цӀе хьан диллина, ваха? Сан ненан нанас. Вай, эс, да, и шу ненан сий дан дезаш дац бусулба стаг шен ненан, ненахой ларбеш бац бусулба нохчий, нохчий шен. Ву аьлла ма тиллина цо суна. А? Нохчий, нохчий цӀе ма тиллина цо суна. Сий деш вац со. Цо, вай, цо бусулба доӀа деш тиллина ма ю хьуна, вахийла хьо аьлла, доӀа ма дуй. Муха? ДуӀа дац, дуӀа дац, это хьалха леш, да. Бераш леш хилла чӀогӀа. ХӀора семья яц, цхьаъ шиъ кхоъ бер ца леш, семья вообще хилла яц шуна, до изобретения всей этой медицины, всех этих. А, вахийла хьо аьлла, тиллина яц Тесла, вахийла. Вахийла. Это у всех народ. Тиллина, йо, цо. Цхьа а бусулбе отношение иметь деш яц, бусулбе юкъе дали, бусулбе хьожа кхетале, давно у чеченцев хила цӀе ю. Это он вытекает из-за детской смертности. Он есть у многих народов, даже Делах тешаш ца хилча, Делах тешаш ца хилча, цхьаьнга деха дезаш ма дуй, вахийла. Просто так. Ой, Делах тешаш бу дера, со тешаш Ӏийна бу. Собаре, Ӏийса, Аллах Делан дуьхьал цӀе ду, хӀунда аьлча Аллах решает, хьо ваха вези, ца вези, а ты пытаешься такой магией имени переломить его волю. То есть, наоборот, и тилли шац, Ӏарбош, скорее всего, иштта хира я. Дала шега деха бахка лур ду ма бах, Тесла Идис ма делахь, шега доӀа деха ша лур ду ма бах. Цундела ваха дукха ваха. Да, Аллахе план хийцалуш яц, братан, Аллахе план хийцалуш яц, ахьа ва теш техна аьлла. Да, я 50 тысяч лет, за 50 тысяч лет до появления людей дӀаяздина ду баха. В исламе этого нету. По-моему, у ваххабистов имени Ваха на арабском суна хетарехь хир яц цунна. Гарантированно. Маршалла ду массаьрга. Тесла цара цӀахь митинг йина ховцийта ду. Маршалла. Маршалла, Абак. Иса, Вахид вари, нохчашца цӀе туьллу-кх Вахид. По салафизму, по ваххабизму иза тилиш йолуш яц, хьала Ӏабдул ца дуьйцуш. Вахид хеза суна, Вахид ца хеза суна. Валид хӀу? Ну, Вахид, там, паспорт яра, гӀазкхи акцент, русскими буквами, Вахид язъян хуьлу, нохчаш Вахид ма олу, нохчаш вайн юкъа. Вахид олу, Вахид, Вахид, вахарг, ваха, Вахид ца вуьйцу ас, Вахид вуьйцу ас. Вахид, ца хеза суна. Ца хеза суна. Ца хеза, нохчий ца хеза. Ваха, вахита, вахарг, нохчий цӀераш ю боху. Вахид там, кхин маьӀна ду уже, Вахид, кхин маьӀна ду. Вахид, Вахид, цхьаъ ма ду, Ӏийса. Вахид боху ду. Хьайн, собар де, Ваха, аша вообще гӀурт буьйцу. Вахид хьаьнга ван боху, Вахид? Мацал гӀазкхи ма дац хьо, Вахид. Они говорят Вахид. Хьан ненас Вахид хьаьнга аьлла? Хьайн кара ву, Делан кара ву. Кхетий? Вахид лара везан Дела. Ца теша боху ас хьо, ас аьлла хьо ца теша. ДоӀа мичахь ду тӀе хьо Делах, бусулба динахь бен дуй доӀа дар? Нохчо ту ладоӀа, вах, вастом спокойно, ламаз долу. Нохчий мотт би ца лацо мичча. Дуккха ю шуна, терш. Висита, есита. Есита, висита, дукха ю дера ушам. Детский смертность хилла хьалха. Это просто было это. ТӀаккха и висита, доӀа дац и? Тесла доӀа деш санна ца хуьлу, висита хӀара везан. Не, не, хӀунда ду и доӀа? Чо, чом? И хьайн бах цо висита? Эс берий бах цо. Оцу хенахь вай милаш хилла? Оцу хенахь милаш хилла вай? До ислама хилла цӀераш ма ю. Вай даима бусулба хилла ду-кх. Динозавраш царна бусулба хилла ду-кх вай. Веза-кх. Ӏийса Ахьмадилла кхаллар ву. А? Вай бусулба муха хуьлу? Ахьмадилла кхаллар ву, непробиваемый ву. Ӏийса, Ӏийса, вай даиман бусулба муха хуьлу, если этот, рассказывать историю, как мы приняли ислам. То есть мача бел, цӀоках куй беш. То есть стартовый пункт я мою эта история. Ты противоречишь сам себе. И пайхамаре бахарх, цул хьалха Нохь пайхамаре тӀаьхьенах дац вай Тесла, амма хӀун дуьйцу и хӀума? Нохь пайхамар вай спасать хӀунда дина вай Дала, вай бусулба далан дера, вай Делах Кхоьруш дезаш долу. Нох пайхамар, дерриг человечество дац хьадаьлла или? Нохчий бу, нохчий бу. Уьш эстехь кхин нах хилла эстехь, уьш бу уьш. А остальные или? Цаьрца хьалха 150 вац. Цара бу уьш. Эс вахош, эс кавшан суьйли уллехь. Эс суьйли уллехь дуккха хӀун бу моьтту къаьмнаш. Эс ковчег тӀера ван боьссинчохь 150 кхин генациг уьш эс дӀасабаьржина. Сия Нох пайхамарийнаш вай ду. Вай ломал сия дисна уьш эс дия беха, шу эс дия ий ду только. Эццахь ярчун вахош. Айса цхьа ролик яккхий иза, хӀумаш объяснять деш, короче, цхьа миллион хир ю. 340. Айса, меттал кхоллаш ду шу иза. ДӀавала, Айса, дита тхо, хьийза ма де тхо. Суна хӀун специально дийцуш ду ахьа хӀуманаш? Специально муха дуьйцур ду эццул? Полный объяснить ма де ас шуна. Ава, ава. Суна ахьа дийцуш, суна хаза дац, ахьа дийцуш хӀуманаш. Ма, ваха, хьала. Корабль тӀехь ву, 150. Иса, Иса, хьо ламаз деш ву, Иса, ламаз дуй ахь? Ву, ву, ву. Ахь ламаз мичара Ӏамийна, бакъдар дийцалахь. Мичара Ӏамийна? Къуръан тӀера Ӏамийна я ламаз? Делла, тхан дайша йолан шу Ӏамийна ду-кх суна. А, иштта багара Ӏамийна. Ас зелёный книга йолан хьалха цхьа ламаз Ӏамор. Ламаз книга хиларах цхьа гӀазкхий-м. Яр, яр. Ас Ӏамийна, 12 ламаз. Эс тӀехьа Ӏамийна. Ламаз дича, йо, ламаз дича, дешча дац, со, вала дац, ламаз дийса дац, леран со. Ах, ламаз дац. Дехна хог дар, ца дехна, Айсас дешна ши хен, цундела хаьа цунна дикка истори. Ваха, а мохк, а мохк, цуьнан хьужаре. Хьужаре на Айса. Хьужаре ца лелла со вообще. Это дика ма на, всё равно. Ире хьехам бахча хилла со, ала, Айса. Так, Айса, чо, изу. Хьехамаш беш ца лелла со. Отбивается со всех сторон. Тесла стаг ву. Айса, ахь пхи ламаз до яхь, Айса? До, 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 пхи ламаз до. Степан боху шух, Степан, вовзайн, Степан вукху. Степан цхьа ламаз бен, цхьа ламаз до боху, вуй бусулба саг. Дер ваци, дер ваци. Цхьа шух я, цхьа ламаз. Цо Дела даш, и цхьа ламаз. А? Ай, цо балта да, вообще пал буьйцу. Галвел вуй. До украинч галвехна фашист ваш. Цун шен СЛ, квадрат. О, хуй, Азов, ца Азов, эс царна юкъа ма вуй, Не, не, так, предопределение, там дердо, зал галвехна, хило я, со любой вариант. Цо банаш лело ма деза, цхьа бан лелош вац. Ой, цуьнга, суна, цунна орда банаш лело, всю жизнь Ӏийна волу. Цунна оккха санна подкаст саг ма вац. Элда доккхун дон цхьа банаш дара. Вай хӀо группи чохь со вовзитан, со висталлах Дала иштта цхьана а доьгӀу, висталлах цуьнга, хьайн ламаз де аьлла, ла ца дугӀу цо. Хьо мила ву, ма ца хаьа, например, суна ца хаьа хьо мила ву. Со хьох теша веза. Вай нохчий хилча хьо муха ца теша, хьуна диканиг лууш муха? Хьо ахьсан арабский юьхьанца суна вообще новкъа дена. Ва? А, хьо хӀунда ца теша, Мухьаммад пайхамарх тешаш хилча, аз воцчохь, а яр волуш ву, живой. Ну, теша веза. Ну, вот она, доказательство, шийгара ма дийцина. Ваха, хӀун бара ца кхийда? Хьо хеташ ву, связь галъяккхий. Жин лёг телефон. Связь вон. Связь вон ю хаза. Кхета ца кхета, а уба. ницкъ бо мозган. Тхо ши де хам юнас беза, цуну пиез. Дуки, хьо кхетий цо ба? Ассаламу алейкум. Алман, Дела да, Дела, собар, вообще нагрузка. Шу я, Айса. Ва алейкум салам. Илман, юха, юха, хӀун элира, ца кхетира. Шу ши, шу ши, иза ца герз, ца чу волчойна, е ца хин. Илман, Илман, шу ши. Шу сан ца. Ваха, цу нех ца ю бах цу вата. Ваха. Ца герз. Аша мохь хьоькхур бен шу ши. Кхеташ цхьа хӀума дац аша боху. Шу долу лаьмнашкара дегӀас е мохь беш санна. Кхеташ цхьа хедаш цхьа связь дика яц, эрна мохь ца йолуш Ӏадайша, цхьа жимма собар дайша, связь метта яллалц. Дуки, а хӀун бан? 4G юкъ телефон. Глушить хар. Ӏуьйранна дийцина хӀуманна новкъа вала дезаш, цхьа жимма пауза еш, окху лаьтта вахьа вижина. Аша бовлац Ӏаш, вай къамел деш юкъана, хӀинца маса минот яьлла ца хаьа суна, оцу юкъана цхьа наб озийна хилла суна, ца хезира суна, ахь соьга хоттучу хенахь, цул хьалха хилла долу къамел ца хезира суна. Аса кхин хӀума хаьттина дац, хӀинца бая просто, цара бохучунах тӀехь йогӀу бара сан. ЙогӀуш хезира суна, цул хьалха хилла дац. Хьо аьлча тешар вац, коча тӀоьрмаг а оьллина. ХӀинца тӀаккха базар воьду бохуш, иштта дӀа хӀокхуьнга ладугӀуш Ӏаш ву со. Со хӀорш бовлац, шица. Дела да ву, Дела. Бовлац иштта. ХӀара хаш ву тӀоьрмаг. Гайтиш яц. И тӀоьрмаг коча а оьллина, Дела да ву. А гойта, отдельно суна гойта. Суна ца хаьа, я ца хууш со гайта, я чоь гайта, со гучувер ву. Дика тӀаккха хӀума дац, тийша со йоху. Тийша со гайта гӀа ца. Вала коч у. Йо, ай, мал ма ву соьца, вай ши сан хета боху, сан хета. Оша дечки мукъ болу тӀоьрмиг ма баци, баци. Дела да бац. Чисто кожаный. Цхьа дечки мукъ, цхьа тапчи, цхьа хӀумаш яц вай. ТӀаккха йоккха хӀума эца воьдуш вац, оциг ца вахча а хӀума дац цунна. Дукин хӀара со хӀу эца воьдуш. ХӀунда Дуки Европехь хилар тхоьшинна связь яц моьтту. Ӏийса, ца кхеташ хӀума шу ду хьайна? Хьо гучуваьлча, хьо хӀун кхераме ду хьуна, хӀун даьлла? Не, шу ду-кх цхьа юне Ӏедале догӀур ду бохуш, хьанна хуьлу олий ца хуьлу, шу халифа ма вуй цигахь тера. Тешам бац, цхьа долу Ӏедалех бац, ШатӀаӀин гӀала ю, ШатӀаӀин гӀала ю. Ларвала ма Хьерваьлла ма вац, со хӀуъу хуьлуш дуьне ду вара, хьанна мел яла процент шанс ма ю. Адам, цо Ӏедалх кхоьруш ма вац, вайх кхоьруш ву вай Ӏедал даьхкар. Аса хӀун боху хаьий хьуна, Абак, вай цӀе Ӏедал дац, и ШатӀаӀин гӀала хиларна тешна ву-кх иза, хӀунда аьлча вай Ӏедале вай муха догӀу бухахь Ӏедал долуш, цунна ойла е. ШатӀаӀин гӀала ю ца бац. Всё равно страховка оьшуш ю всё равно. Да, забыли, даьхки, хорошо, давай, представь, да, вай даьхки Ӏедале. Вай чуьра Ӏедале даьхки. Ну, Аллаху акбар. Мухьаммад педофил ваьлла, ара ваьлла, Ӏоволлур ву, вай хьадисехь. Ӏедале шаьш дехкаш шу, сена бусалба нах байа дуьйлур ма дуй шу. Да, сабарде, сабарде. Дуьйцуш долчунна тӀекхуьуш ву кхуьй со пургӀат. ХӀинца и маскареваться дан волур ву хьо, вуй, хӀинца, хьалха массо а вуй, шу хӀума чу вац эрш хир. Правильно. Явно, раз, совет калам ле оккхар вац со. Мила ве, ши ларвала ве всё равно. Дийна висар. Дийна виснарг. Толам бохуш верг, дийна вуьйш верг ма ву дуьнен чохь. Велларг уже он проиграл. Это. Шахид хила ца лаьа хьуна, гураш хир ма ю, сабарде, Ӏийса, ле, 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 со вообще ца. Хьоьга ла мел доьгӀу ца, со. Вай 72 гури, ва унадан верса, райские сады, шафран, мафран, юм шон еза ца еза. Вай хӀумаш хьайн дийна виш ялуш ма ю, хьан кхуьнан хьайн Ӏожалла тӀекхаьччахьана лийр ву хьо. Иш безар аьлла, веда ван ле хьаба. А, не, хьо Ӏожалла тӀекхаьччахьана велла гой, сабар де. Хьо Ӏожалла тӀекхадо, кӀеча матра валлалц ваха а веха, Ӏожалла тӀекхаьччахьана веллагаш. И гуриш йолчу кхочуш вац хьуна, и цхьа, и ялсамани неӀар сагӀе кхочуш бу хьуна, а ву цунна. А, суна сихвелла дац, сайн мостагӀий бац, царна хӀара дуьне а дитина дӀаваха ца лаьа, царал царна дезарг ду и. Ма Аллахьи дуьхьа, царна дуьне ца дитина. Аллахьи дуьхьа. Ислам дин новкъа тӀехь вала велла шахид хила ца лаьа хьуна. Хила лаьа, но дуьне дац, мостагӀашна Ӏадда а дитина ца лаьа суна. Главное, суна толам. Дуьне ца дууш валам ца лаьа суна, боху, Ӏийса. Кхунна дуьне деза, ялсамани еза, хетий? Но радикалаш дац, дуьне оьшуш дац, ялсамани бохуш. И уже и проигрыш ю, я тӀаьхье проиграть вай мостагӀашна карахь буьстахь. Хетий? Дуьнен чохь толам баккха. ХӀун ду хӀокху боьха дуьнен, хӀун ду хӀара харц дуьне олуш долу? Боьха дуьне, и боьха дӀаяхка цӀандаьлла дац. Хьайн гураш болчу дӀаваха ца лаьа хьуна? Сихо яцара цига. Сихо яц дуьнен чохь, Дела, ахь дийцам хӀун дуьйцур ду? Аба, хӀокхо дийцам хӀун дуьйцур ду, хӀокхо дуьйцуш долу хабар цӀийне хаам хаьа, хӀокхо даг чохь дерг хӀун ду? Не, лама хӀо цига вуьйцуш хилча, вала а велла ваха ма веза, вала ца лаьа. Хетта. И ду, и ду. Нуьцкъалчо аьлла боху, суна ца еза ялсамани аьлла, хӀунда ца еза аьлла. Цигахь милца вахар бац, жер вахар бац, зуда цигахь боху бахара цо. Да, ведь со перекрёстке бар, бай цо. Маршалла ду массаьрга. Так что сихо ела. Очередь ю бахьана цигахь йоккха. Несколько тысяч лет будешь ждать. Так что заранее. ХӀинца бакъдерг ца аьлча, Ӏа ца ло со, цхьа жимма цхьа хӀума ала мегар дарий? Ала, ала, суна олуш хир ду хӀинца, ала, ала, хьо суна реза ваций хаьа суна. До чӀогӀа реза ву, Ӏийса. Эс тӀехьа хьуна, хьоьга иццехь хьуна ялсамане хӀунда ца воьду боху. Эс тӀехьа ахь и тӀелацарций оьццул цо вай тешар ма ду вайна бусулба дино вайна делла. ТӀаккха вай тешарций вай эцу даха хьовса дезаш ма ду. Вай тешарнаг санна кӀезиг далахьа, вайна эцу даха лаьар дац. ТӀаккха эр ду вай, вайна дуьне деза, эхарт деза аьлла. Ткъа вайна санна вай тешар алсам далахьа, вай бусулба ма дай, вайна ялсамане яккха ма лаьа. Вай 72 гури ма ю вайга хьоьжуш Ӏаш. И радикализм ю. Вайн дуьне деза, эхарт деза боху, кхуза. Кхуза иштта цига дӀа а вахана, аса ялсамане йоьгина хьавена ша бохуш. Цхьа орах кху чу вайн вена. Со сихвелла ялсамане ваха радикал вац. Дуьнен чу ваийтиний со, значит, Дала дуьнен чу ваийтина вара, дуьне тӀехь ваха дуй. Цо хьаелла хан яккха лаьа суна дуьнен чохь. Эцу вай тешар гойтуш ма ду. Ларло. Хьуна лар валар массо а Дала дала ма делли, хьуна хьекъал делла хьуна. Ва лар вала, ас бохург ду, тӀом баьлчигара дегӀ вар веза, сегӀ вар веза, цхьа девнна юкъагӀерташ оьшуш, ва герз тухуш, вахта, цхьа массо а хӀума Дала делла ма дуй, хӀунда делла хьо дуьнен чохь вахийта делла ду хьуна. ТӀаккха дӀа ваха мегаш дац? ХӀан, со ялсамане воьду аьлла, хьо ле аьлла, тӀаккха хьуна иштта делахьара, хьуна мозга цхьа хӀума оьшуш яцара. Иштта ваххабиш бу, иштта церан мозга Дуьне доьхкина эхарт даккха ца лаьа хьуна? Ца лаьа, ца лаьа. Дуьне деза, эхарт деза шара ву со. Цу вай тешар ма ду гойтуш, чохь ду хӀуаг. Вай бусулба нах, вай ялсамане яккха хьовса дезаш ма ду. Ялсамане дика болх бина яккха мегаш дац и? Лол, наверное, цуьнан кхин а дӀа чекхдаха дезаш гӀуллакхаш ду, цуьнан шен дагахь, оцу мел дерг шен чекхдеккхина аьлла хетачунах. ТӀаккха реза хир ву аса дӀаваха. Нийса бахий аса, Ӏийса? Дера бах. Ойла йистера участкан керт яц сан мининций, эцун ойла еш Ӏаш ву. О, гой. Я цӀено, цхьа Ӏийса. Ва Ӏийса. А велча ялсмане кхочу? Ялсмане кхочу ба. А. О, дика стаг лахь кхочур рух Дела къахетам бу. ХӀунда со вел, даггила, ялсмане ваха везаш ву со. Со велла, мел хан еза суна ялсмане воьдуш? А, и ца хаьа суна, и до, ца хьуна дин шура очередь дӀалаьттар вуй бу, и хӀумаш ца хаьа суна. Хьуна яхлур яцара хан, сел дӀайийрира. Ца хаьа, да. Мо, и хӀумаш нах дуьне доьгӀна, къематде дӀадаьллачул тӀаьхьа бахалуш ма яц и. Ясно. Мо ду, Къуръан тӀехь яза ду уьш, аяташ тӀехь яза ду. Вай делча, эцу самадоьлча, вай мел наб бина ца луш, сиха дӀайийр ю шерийн хан. Хьуна наб кхетта Ӏуьйре мел сиха тӀе Керт яц ахьа, ей сан боху. Керт, хьо цхьа болх бина. Хьо болх бина, кӀадвелла дӀавижча мел сиха сатосу тосий? Иштта хьо дуьнен чохь кӀадвелла хьо веллачул тӀаьхьа хоьттина ма дуй вай хӀара дуьне, деза ма ду хӀара вайн дуьне. Вай хиттина деллачул тӀаьхьа вайн и мел сиха самадуьллу гӀан, и къематде через миллион лет хуьлуш долу. Ма сиха дӀайийр хан. Хан ма ю цига. Хьуна хан ю цига хӀоттийна. Мел дукха хан елахь сиха дӀайийр ю бац. Сколько тысяч лет е? И хӀоттийначу вайн къематде маца хир ду цхьаьна ца хаьа. Вайн разница ма деза, ма деза, Ӏийса. Дала дайтина. Ис ва тӀера ва вос, ва вос трон. Тошиба уши, поддельный китайский Тошиба, вообще. Ӏийса, фронтера ва вос, ва вос фронтера, хьо дӀасаваьлла ду. Цхьа трон тӀехь вац, вай кхоьллинчунна хаа бац, мел хан яла еза вайн. Цигахь мел лаьттар ду, маца хир ду къематде, вайна хӀун а, вай бала бац. Вайга нислур долуш хӀума дац, вайн сиха хила лиъчи, я гена дӀатата лиъчи, вай карамаш дац, эрна вайна шу дан еш. Ва вос, ва хьоьга. Ва кхетар во, ва вос. Не, и ковчеган тӀе вала лаьа суна юхане. И ковчег мичахь карийна ма хаьа шуна, хаьий, Айту? Именно хьоьга ду хьуна, а? Мичахь ковчег дац, Ӏийса, ковчег дуй. А, ковчег, я, мичахь карийна хаьий шуна, а, харитан ковчег. Хаьа, муха ца хаьа, ма юьйцина. Эццара дӀа население, нохчийн население дийа Дагестан суьйли хаа ма хаьа шуна. Явно тера ца хета шуна, Нохь-пайхамара вай яц 150 человек хьабевлла, и 150 наций. Царна дика меттиг цига дӀа хӀун бахьана суьйли, уггар цхьа граница кхиъ йолуш, вай Абсолютно цхьа дика яц, тӀулги аре ю, гӀамар аре ю, цхьа екъа ю, Хасавюрт дӀаваьлча екъа ю даже Нохчийчуьра. Хьо граница сехьа вало, хӀаваъ шатайпа ду хьуна, латта шатайпа ду хьуна, хьаннаш, лаьмнаш, массо а хӀума, шовданаш, молхий, и ша бертахь ца хилча, Нохчийчоь хуьлийла дуй иштта? Уьш тӀаккха форд йисте, Каспийский море йисте дӀа юха дӀавоьдуш цига корабль хиг децар те аьлла, юха-м ца бахана те уьш цига? Ца бахана, иштта ца гӀуш нисбелла бу эццахь, вай ца елла царна сехьара меттиг. Эс дехьа довла, дехьа лехкана бу уьш. И лам бу шуна. Хьо хилий ковчег йолчу дехьа, нисси бод эс дехьа. Давай эс дехьа дуьйр ду шу, некъ гайтан дӀахьо бу. Нисло уьш мичара бевлла цига вайна? Нохьех хьакхалаш ма бац уьш. Вай цин царна 150 человек ца хилла бежнаш хьош, эцу чуьра даьхни лардеш, царна яа хӀума хьаелла моьтту. Ва, сиха-м дина цара размножиться. Ӏийса, ас тидойна, хьан связь хӀумма гӀо яц, хьан хӀун ю хьан латин? Со хийла арахуьйш сан лартӀехь связь, со эц М2 тӀера вахьа, со вообще связь со. Хьан М2 ю хьан ю Wi-Fi? Со цӀа ву, цӀа связь дика ю, качество массо а хӀума дика ду кхузахь. ХӀинца со яла, лол хьо вари вистхилла. ХӀун ду ахь лелош дерг, связь дика? Хьо дика хезаш вац хьуна, хьан связь дика яц. Связь, хӀун дина? Айман, ца вона, хьан связь. Айман, хьан связь отбей беш ю.